Pa mi gobierno di MEP no a haci nada, so nan por a haci'e, pero nan no a haci'e. Antes bo no ta haya un cos asina aki facil, bo sa. Ultimo biaha ta dia na double pension cu hende ta bisa cu no por. Por fin nos a haya un aumento di pension cu ta bale la pena, pasobra antes tur ora ta 30 florin, 35 florin cu no tabata yuda para nada. Persona cu no tini un extra pension nan ta dal e ta dal duro. So SVB no ta mucho cos, no? Awor 250 florin ta yuda hopi. E gobierno aki a cuminsa a cuminsa duna su su muestranan di e ta kier pa e e pueblo. Avp a yega anto nan a aumente di biaha. Bueno, me hacían falta porque 250 son 250. E 250 a haci mi hopi hopi bon. Y sigan luchando y sigan trabajando por el pueblo como lo están haciendo, porque en verdad, en verdad, el pueblo está contento. Esunnan cu mester di dje mi ta contento cu nan aye. Sí, mi ta kere optimista cu por yega e suma ey un dia. Mike ta haci su best. Danki na e partido avp no y futuro tambe cu ta join cu nan cu nan a dicidi di haci esey y nan nan ta willing pa haci mas esey mi ta goza. Cos ta malo cu tur hende no, no cu nos cu ta vota pa avp so, pero pa tur hende. Gobierno di Aruba. Nos ta e pa pueblo. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Kico ta nifica pa ta un Rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira I Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl'e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den car care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio extra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. Tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Aruba batende caba, despues di hopi aña di ausencia, Tony y mi persona ta bolbe bek riba ensenario pa nos ultimo biahe musical hunto. Boso duo cu tanto ta stima boso ta invita boso. Bin celebra cu nos un anochi yena di nostalgia, alegria y amor. Dia nuebe di november pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center pa hunto nos sigui spar nos amor, paso amor ta un sotin. Nos ta spera bo. dia nuebe di novèmber pa shetor di anochi den Renaissance Convention Center. Un fuerte abraso! Super Due Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super Due Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigunan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas den e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia, ta warda bo. Ora ta trata di ferfmentu, nos ta stima kolónan briante pa laga nos kas òf negoshi resaltá. Un tiki koló por hasi un gran diferensia. I na Kooiman nos tin tur loke bo mester pa bo kas òf negoshi bria. Entre otro fèrf, primer, kwashi, roller, baki pa fèrf, tela pa protekshon i hopi mas. Bo proyekto di fèrf ta kuminsá aki. Bishitá un di nos filialnan òf shop online via kooimanbv.com. Pa fèrf i tur otro artíkulo pa bo kas resaltá, ta na Kooiman bo mester ta. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto loto loto. Despi gana. Loto loto loto. Weganan di Corsou. Loto loto. Cu loto di dia. Loto loto loto. Zodiac Bito. Loto loto. Instacash. Loto loto loto. Ban gane. Loto cinco. Catochi one off. Multi es lucky tres. Mini mega cu mega plus. Corda bo bongo online tambe no. Facil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Despues di varios aña di abandono, ta restaurá e monumento di piskadornan pèrdí riba lamá. Nan tur a buska, nan haya ni un pida palu, nada. Mi yiunan a subi boto ku boto di polis bai, nada, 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 nada. Nan no haya dewe, ni sikiera pida palu, nada, nada no a haya. 33 aña bai kaba. 33 aña. 33 aña, laga su yu seis luna nasi. Su yu konosé. Kompará ku mi wela i mi tantanan, nan a logra konosé mi tata ku ta esun ku a pèrdè riba lamá. A nan por tin memoria i kosnan ku a nan por kòrda bèk riba mi tata i dor ku ami tabata baby mi no tabata tin esei, mi nunka no a logra konosé mi tata òf logra di krese kuné anto. E monumento aki ta un kaminda ku ami lo por bin antobra sinti mi tòg well connected ku mi tata dor ku mi no ta mi no tin yun rekuerdo di djele. Minister di Turismo, Transporte y Labor, Wendrick Cecilia. Compromiso cu pueblo. Taco Bell ta introduciendo Cheesy Street Chalupas. Tur locual bo gusta di un chalupa, pero cu un twist. Slow roasted chicken of steak, avocado ranch sauce, nos onion y cilantro blend den un cheesy flatbread y tortilla combo. Cheesy Street Chalupa, mas di loke abo gusta. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz, Kini Kini y Taco Bell Palm Beach. Taco Bell, live mas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Risibí un Summer Cashback di 1200 florin ku bo Summer Loan di CNB. Sea ta pa remodelá bo kas, kumpra outo nobo òf bai e fakansi di bo soño. Huntu nos por logra bo Summer Dream. Pre-apliká awe mes riba iamigo dòt kòm. Kondishonnan aplikabel. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba credit ku mikrofinansiamentu, training y coaching. Bo compania ta start cu Qredits. A yega e ora pa renoba bo hermentnan, paso Kooyman Toolfest ta bek! Abo ta kla p'e? Probecha di deskuentonan spektakular di e mihó markanan manera Makita, Milwaukee, DeWalt, WorkPro i Worx. Kuminsando 29 di sèptèmber te 5 di òktober. Bishita nos filial òf shop online via kooymanbv.com. Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, 4 di oktober den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, 4 di october. Bacon lovers, cheeseheads, this one's built for you. The crispy barbecue chicken sandwich comes stacked with melty cheddar, smoky barbecue sauce, crispy onions, and thick strips of bacon riding on a massive crispy chicken fillet, all inside a butter toasted brioche bun. At KFC, we don't do easy, we do it the hard, tasty way. Crunchy that smacks, bacon that over delivers, sauce that drips unapologetically. The crispy barbecue chicken sandwich is all gas, no brakes. For limited time only. KFC, finger licking good. El gobierno de Aruba le invita a aprovechar una oportunidad única para integrarse a nuestra comunidad, vivir con dignidad y ejercer actividades laborales de manera legal. A través de DIMAS, usted puede solicitar su permiso de trabajo. Este proceso estará disponible únicamente por un periodo limitado. Realice su trámite conforme a la ley y sin temor. Programe su cita hoy mismo y comience su proceso de regularización. Para mas informacion, visite dimasaruba.aw. Si ta keshi bo ta gusta mm, mm, Nobo nobo na Wendy Grilled cheese cheeseburger Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger Ah, ta Wendy Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger Pan riba pan, keshi ku nan Karni ku siboya ta na Wendy's Bang! Smelt e keshi pa mi Mi ta na Wendy's, no stroba mi Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon Grilled cheese cheeseburger Ah, ta Wendy's Grilled cheese, grilled cheese, grilled cheese cheeseburger Wendy's, sabori'é. Shon un felis merdia, bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho si bo a come caba y si bo ta buscando algo di come, mesora mi kier acorda bo riba nos restaurantnan, mi kier bo bai Gloria den momentonan aki pasobra Gloria ta abri tur dia. Gloria bo caminda bo por mira un pelicula na The Movies. Gloria caminda bo por come na PF Chang, Olive Garden, Pizza Pizza, Ice cream, let us eat, foi tren pan. Starbucks ta habrí pa bo tambe. Pasa un ratu na Gloria, anto e muchanan tambe por hunga den Stay and Play. Un lugar di encuentro, un lugar caminda bo por haci bo reunionnan tambe, bin topa cu bo hendenan, bin cu bo laptop, bo tablet y cla bo ta. Bin Gloria, pasa ratunan special. Tambe mi kier a bisa bo cu Ritz ta habrí. Ritz ta habrí na Sabaneta, na Dakota, Ritz ta habrí tambe riba Edge Smith Boulevard y tambe na Bubali. Apart cu nan tin desayuno of e tren pan, nan tin tambe bo cumindanan merdia dushi prepara pa bo saborea specialnan di Ritz. Tambe cuando bon e super tey tambe pa bo y durante dia bo por bidi bo basket etc etc. Tur na Ritz. Aruba tambe corda ariba Taco Bell. Si! Taco Bell sabroso! Taco Bell ta warda bo na Santa Cruz, na Kinikini Building patras di Corte, riba Sasaki, na Noord. Nan t'ei pa bo! Soft taco, hard taco, chalupa, quesadilla, tur ta warda bo. Tambe, no lubida ariba loke ta e crispy chicken tambe cu ta warda bo, e cheesy street chalupa, e cheesy street chalupa cu tambe ta on hunto cu. Taco Bell. P'esei, pasa Taco Bell trankil i buska bo konan pa bo saboriá. Kòrda ku tucha mars, tucha mars, Taco Bell tin Taco Tuesday. Bo ta pidi un kombo, bo ta agregá un taco pa solamente un florin ku sinkuenta sèn. I tambe Red Fish ku ta habrí Tur dia ku eksepshon di djaluna, nan ta será djaluna. Anto bin saboreá bo piská, bo kabaron ku batata ku bo coleslaw, piská korá hent'é, filèt di piská, mochi di piská, sòpi di piská, redfish t'ei pa bo, dos ochenta, seis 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 seis. Aroneis Food Express ta den Lifeng. Sí, pa djesun florin ku sinkuenta sèn, bo dilanti e kuminda ta wòrdu saká. Abo ta kis, abo ta pidi, nan ta saka e kuminda pa bo. Anto djesun florin ku sinkuenta sèn. Den un poni nèchi ku su aros, etsetera, bo bo bai kuné. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, desayuno for shet tor i mainta kaba. Bo por sinta kome òf pa bo bai kuné drive thru. P'esei, pasa Wendy's awor aki tambe, saboreá un di e kombonan sabroso ku nan tin pa bo. E pan ku krokèt tambe t'ei. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Tucha mars nan ta será, pero e resto dia di siman nan ta habrí te ku oranan nuebor di anochi. Pasa Kowloon, bin kome na Kowloon, 582 49 50, yama hasi bo pedido awor aki, bin buska bo kuminda pa bo bai kuné, kome na kas, na trabou, unda ku bo ke. E cut small, steak a la parrilla, e binti trinta, un mix di karni den un garlic sauce pika, hopi dushi mes. Esei ta na Kowloon Restaurant. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda dilanti di Seaport. Sí, dilanti Seaport Casino. Bin come dushi. Nan tin nan lunch menu special y tambe nan tin un menu regular cu tambe bo por pidi bo koy come. Saborea bo sopi di pisca, sopi seafood. Come dushi, nan ta warda bo aya na The Grand Fish. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur caminda tin un Subway cerca di bo pa bo wrap, bo sop y tambe bo salada. Subway, eat fresh, eat healthy. Unda cu bo ta, tin un Subway cerca di bo. Café Marily, cumindanan stobá Rubiano. Bo sa ora bo pasa Santana di Playa, bo ta yega un rotonde, direccion Ponton, na bo man drechi bo ta haye. Bin come dushi, e stobá Rubiano. Marina Pirata ta habrí tur dia, djamars so nan ta será. I nan ta warda bo na Marina Pirata pa bo bin come bo seafood. Bin come e five star soup, sopi cu ta haci milager. Tambe bo por sinta riba e pier, rondona di pisca y saboria un bon seafood na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo, corda bon cu tur dia tin loto di dia. Tur dia tin catochi y lucky tree y cu bo hunga bo multi extra riba dje. Tur dia tin Instacash na bo rebendedor preferí bo ta kumpr'é i ora ku bo gana i nan mes bo ta bisa wara sorteo. Tambe kòrda ku bo por kumpra e loto di dia tur dia, bo por kumpra tambe tur djamars, tur djabièrna e mini mega plus, mini mega, mini mega plus, tur djaranson, tur djasabra bo por hunga bo loto sinku i gana hopi plaka. Pasobra esei ta loto. Loto tin hopi plaka den wega i nan ta paga bo mesora. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Bo ke print shirt? Nos tin e shirtnan pa bo. Tur size, tur kolor. Un evento, un aktividat, laga tur hende bisti nan shirt. Esei ta na Marichi Printing bo tin ku hasié. 586 8989. Trabou di embroidery tambe nos ta hasi, nos ta borda tambe. Pasa serka nos na Marichi Printing na Gasparito. Eden Garden, djaluna ta será, pero resto di dia ta habrí. Djadomingo tambe nan ta habri parti mainta. Nos ta warda bo ku e kòfi Amor Perfecto. Fi ochor nos ta habri i bo bin saboreá bo desayuno. Hopi dushi mes. Almuerso, mèrdia, nos tin lunch. Bin, bin kome dushi. Bin sinta un rato bebe un kòfi, kombersá ku un hende, kome un pida bolo. Tur esei na Eden Garden ku ta keda na Piedra Plat i ta warda ariba bo. Hardcore Fitness Center ta e lugá kaminda ku bo por hasi ehersisio. E gym, Hardcore Gym, kaminda bo por hasi. Ehersisio, Sinku di mardugá te ku dies or di anochi. Bira miembro awe i hasi bo ehersisio. Bingo Aruba, Tur djadumingo abo por hunga bingo. Tur djadumingo abo por hunga bingo. Anto djadumingo bo por hung'é for di sinku or di atardi i bo por kumpra bo teken na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi. Tambe bo por hunga djaweps e bingo digital kaminda ku bo por. Hunga shetor di anochi tucha web shetor via bo telefon bo ta hunga bo bingo y gana placa. Corda cu e bola di suerte tu djadomingo ta wordo saca y ora bo gana bo bingo cu bo tin bola di suerte den dje ta extra placa shen florin pa cada bola di suerte cu bo saca den bo bolanan ganado. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional tapa cora. E serbes sabroso ku tur hende ta gusta. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles. Awoki ku sabornan nobo! Purb'é! Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda ku abo yega den supermercado o kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Buska bo bateria Duracell. Purina, kuminda pa bo maskota, Dog Chow, Friskies p'e pushi. I tambe Puppy Chow ta p'e puppynan. Sí, buska di bo, kompra ta agensia. Kumpr'é den tur supermerkado. ProLift ta bende bo bo forklifter i tambe bo pallet jack eléktriko i tambe manual. Pasa un ratu, showroom ta keda na Eagle Bowling. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Test di sanger pa check bo colesterol, test di suker pa preveni diabetes, testnan antigeno prostatico, testnan di sushi pa preveni malesanan di tripa. Tur esei bo por haci na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Esei ta Wind Creek. Tambe, Molen ta warda bo te ku tres or den siman te ku sinku or, seis or den fin di siman pa bo disfrutá di e ambiente i pa foti un trùk ku bo por saboriá dushi kuminda mardugá. Food Fit i Birkenstock tin sandalia, tin sapato, tin slòf, tur esei pa bo ku ta konfortabel pa bo pia. E ta keda riba LG Smith Boulevard, poko pabou di Citgo Boulevard, otro banda di kaminda, i nan ta warda ariba abo. Tambe, mi kier recorda bo cu bo ta haya, bo por haci bo manicure y bo pedicure, facial, massage, tur esey nos por haci pa bo tambe na Backstage Salon den Dòkter Henriquezstraat. Yama reserva 583 35 11, esey ta e number di telefon. Y mescos tambe. Kentucky Fried Chicken ta warda bo. Kentucky Fried Chicken, saborea bo galiña, probecha di ofertanan ku nan tin. Kentucky t'ei bek, anto miho ku nunka. Sí, anto bo ta pidi asta esun di diesinku pida, bo ta haye pa 69 i sinkuenta, bo ta haya, bo por pidi. Ocho side order di bo gusto, bo ta agrega seis sinkuenta bo ta haya un refresco di dos liter tambe. Anto kòrda tambe ku nan tin e all in feast ku tambe ta bo tin e twister combo dieseis to beintisinko, e twister combo, refresco i tambe un side order. Probecha, pasa drive thru òf bin sinta kome saka nos na Kentucky Fried Chicken, finger licking good. La Moderna ta pakus di pueblo, bo ta buskando paña, awèl tende bo ta buskando un flus, bo ta buskando uniform pa pa waiter, camisa blanco, carson preto, sapato, nechi nechi, bo tin cu bay La Moderna. Pasobra akinan ta caminda bo ta haya tur e pañanan cu bo tin mester pa cualke ocasion, sea un flus cu un dashi, camisa nechi, sombre, bermuda, hende muhe, bunita shimis, blusa, carson. Bin, nos ta warda bo y pa mucha tambe nos tin paña. Kimen bo ta yega pa tur hende tin paña na La Moderna, e pakus di pueblo den Kaya Grandi kaminda Chipi Chipi tine Benchi Pik na kabes. Do It Center y Super Do It Center ta bende bo tur loke abo tin mester pa instalashon di koriente, kabel, breaker, stopcontact, lus, bo mesa, tubo pa pasa kabel, Nos tin nan pa bo. Tambe nos ta bende palo, plywood rand kòrá, marine plywood. Nos ta bende biga, lata. Pasa un rato aserka nos na un di e Do It Centernan pa asina nos atendé ku bo. I Super Do It Center tambe ta warda bo na Shaba ku un parke lot grandi, supermerkado pa bo shop tur loke abo tin mester pa bo kas. Nos tin nos mes un bakery. Nos ta bende bo karni, fruta, berdura. I asta, si bo ke, nos tin un parti ku ta bende paña tambe, manera bo drenta na bo man drechi. Esei ta Super Do It Center. Wington Home Center ta kaminda ku bo por kumpra bo mueblesnan. Bunita muebles, bon preis i tambe nos tin lay away plan. Bo ta paga poko poko, nos no ta kobra interes. No. Un prijs tin. Tambe bo ta haya bo spilnan, bo ta haya bo cuadra, nos ta bende bo cama di diferente size, bar di quartzstone, marmer, granit, kashi pa cushina, kashi pa baño, kashi pa sala, kashi pa camber y un cantidad di cos mas. Tur tipo di weya, tayo, pa bo bar, restaurant, pa bo cas, bin cerca nos na Wintun. Kumpra tur loke bo tin mester pasobra nos tin loke abo mester pa bo kas ta kompleto. Wington Home Center, bani Top Car na Rudolf Arendstraat. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Bo ta buskando airco nobo, bon prijs? Na San Nicolas nos tin airco. Nos tin dos tipo di airco. Nos tin dos marka di airco na Cool Squad. York Special, 549 florin. Anto bo ta paga bintisinco florin, nos ta deliver pa bo. Pero tambe nos tin e Aux, cu ta un airco cu double condenser. Pasa bishita nos, nos ta cla pa atende bo cu e airco nobo nobo. Nos ta keda na Wexero Preto, despues di Filomena College. Candle Oil ta e miho azeta, boter cora, tapa preto. Den tur supermarket bo ta haya Candle Oil. E miho azeta, zeta pa transmission, zeta pa motor di auto, gear oil, tur e azetanan aki, two stroke tambe, nos tin e azeta pa bo. Big Wheel Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Ke weganan di number di catochi cu dos, tres, cuater cifra y e premionan bon bon paga. Esey ta Big Wheel Lottery. Tambe sorteo di diario y Super Four nos ta bende. Ecotec tin baki grandi pa bo hasi limpiesa rond di kas. Bakinan pa pone pa bo negoshi. Nos ta pasa nan den sushi tur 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 siman of kada tantu dia. Tambe nos tin bakinan pa pone na kas. Tur siman nos ta pasa lan den baki. Ke men esei ta servisio di Ecotec ku ta warda ariba bo. Autocar ta bende bo autonan ku awendia semper bo a soña kuné pero nunka bo por a paga. Awor na Autocar si bo por pag'é. Autonan SUV ta warda riba bo na Autocar. Autocar ta ei pa bo. Autonan SUV, autonan Jeep four by four, pick-upnan pa trabou, double cab tambe y autonan sedan na bon prijs, 30 mil florin, 29 mil florin. Tambe nos tin van di carga y van di pasahero. Pasa ca nos, nos ta warda bo y nos ta cera e deal mesora via bo banco di preferencia. Campeon tin pisca no? Semper bo mesa, campeon bo ta heba pisca fresco. Bay busca bo pargo. Piská kòrá kòrtá na mochi na kampion bo ta haye buska bo pargo shon saboreá bo pargo buska bo piská kampion ta warda riba bo tambe nan tin filèt di piská filete filete di piská nan tin kabes ku wan stek pa sòpi pasa un ratu na kampion nan ta warda bo i si bo yo pika temperá tambe nan tin pa bo nan tin banana pa bo hasa mainta bo ta yega bo ta heba bo pastechi krokèt hamburger ham and egg bai ke pan dushi tambe i tambe nos keda. acorda bo cu nan tin e frionan sabroso, frio masha dushi mes. Na Campeon bo ta haya e frio cu abo gusta saborea. Smart System Security tin e alarma y e camera di seguridad pa bo cas y pa bo negoshi. Smart System Security. Anto nan tin tambe smoke detector. Nan tin diferente tipo di servicio di seguridad cu nan por ofrece bo. Patruya riba caye cu ta yega mesora. Si bo tin un negoshi, bo mester haci uzo di geldtransport, nan ta haci servicio tambe di geldtransport. Esey ta Smart Systems Security. 588 4259 ta e number di telefon. Oxi Plus, cuatro capsul pa dia, ta rek bo bida. P'esey, probecha, saborea y, den e caso aki, bebe Oxi Plus y rek bo bida. Na Botica Dakota bo ta cumpr'e y bo tin chens di gana Breakfast for Two. E ta controla bo sucu, controla bo triglicerides, bo colesterol, etc. Etc. Kooiman, bo ke arma bo cas paden y pafó cu materialnan di construccion, verf, drecha un hardin bunita, awel, bay Kooiman. Nan ta habri shete ora di mainta pa shete ora di anochi. Nan ta bende bo tur loke bo mester cu tin di haber cu construccion. Tambe bo por, si bo placa caba, nan tin un departamento di finanzas. Nan ta fia fia material y bo ta paga poco a poco cu interes abou. P'esey probecha bishita Kooiman cu ta warda ariba bo awe pa yuda bo construi bo cas. Restaurante di Wine and Dine, Surfside Beach Bar ta keda pabou di cura di airport, un lugar canti awa, Cocktail, koe bebe, koe come. Tambe bo kier bo ta bay na Café de Plaza, saborea bon cuminda, ayi name na na Seaport Market Place. Tambe bo pasa na Ke Pasa aki na mes. Na playa, sinta come trankil, bo por lunch y bo por dinner, saborea un biña, un cuminda dushi. Of tambe bo bay bani hotel Soprano, Salt and Pepper cu tin desayuno, lunch, dinner. Bo tin tango, fishes and more, carni, pisca. I tambe na Hadicurari nan ta warda bo ku dushi desayuno, lunch, dinner i meskos na Mumba tambe ku tin ambiente tambe den oranan di anochi. Airtec, Airtec ta bende bo airco. Na playa tin un luga ku ta bende airco ku yama Airtec. Curista dos patras di Arcoiris Kleuterschool. Bo por yama nan 583 9944. Esei ta e number di telefon di Airtec i nan mes ta trese e airco pa bo. Nan tin diferente marka, nan tin Daizuki, Nan tin Gree i tambe Midea. Tur ku diferente preis i diferente marka. Ke men nos ta warda bo na Airtec ku ta keda na Curiestraat dos. Apex ta keda na Barcadera. Bo ta bezig ku trabou di construction, bo mester cement? Awel, nos ta bin trese cement pa bo. Bo ta djis paga i nos ta bin trese pa bo. Cement fresco empaketá na Aruba. Tambe na Apex bo ta haya, si bo ke, Pavers, klinkers, santo, bloki, tur kos nos tin pa bo aya na Apex ku ta keda na Barcadera. Post Aruba NV tin servisio korporativo pa bo kompania. Post Aruba NV. Abo tin un negoshi, bo mester un servisio di bode i kurir? Awel, nos tin e servisio e pakete korporativo pa bo kompania. Tuma kontakto ku nos na 592 08 04. Blossoms Restaurant. Bo tin gana di kome dushi? Bo ke un den un ambiente di kushnamentu bo dilanti den mesa di tampañaki? Awel, no ta problema. Yega serka nos aya na Blossoms Restaurant, disfrutá di un okashon speshal huntu ku bo famia, bo amistatnan na e mesa aki ku ta kushna bo dilanti. Tambe mi kere akordá bo ku bo por pasa den e dining room ku nos menu, nos ta prepara e kuminda den nos kushina i nos ta bin pone ariba bo mesa pa bo. Abo ta lokal, bo ta haya 20% di deskuento ariba e menu regular na Blossoms Restaurant. Un seis sinku ta e number di Forenses. Abo ta riba kaminda ku bo vehíkulo, bo hay un aksidente, yama un seis sinku mesora. Nan ta dokumentá e aksidente. Ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. E proseso pa drecha ta bai rápido. Esei ta danki na e trabounan ku nan ta dokumentá tur kos di bo aksidente via un seis sinku di Forenses. Yama nan si bo ta envolví den un aksidente ku bo vehíkulo. A to Z Roof and Home Restorations. Problema di dak ta tras di lomba na momento ku bo hink'é den man di A to Z Roof and Home Restorations. Nan ta drecha dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur tipo di dak. Pa bo negoshi i pa bo kas. Tambe nos ta hasi trabou di construction. Basha vloer, lanta muraya, bijbouw, renovacion, etc. Laga nos handle pa bo nechi nechi. 741 4810. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisa pa move bo container di un lugar pa otro. No esey so. Nos ta rosa tereno, basha edificio abou, lanta tur cos bay cune y laga bo propiedad cla, bo tereno cla pa construi. Esey ta Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Bo mester ordeners, pen, potlood, nietmachine, papel pa bo machinenan di calculator, tambe pa bo machine, bo cash register. Nos tin tur e papelnan aki einan. Bin cerca nos, nos tin diferente color di pen, markers, nos tin buki pa no haci anotacion, agenda y di mes tambe nos tin tambe e stoel, mobilario di oficina. Sit on this, e stoel aki ta traha pa cuida bo lomba ora bo ta sinta oranan largo ta traha na bo desk. Anto despues un par di aña bo bo subi di lomba, p'esei e stul aki ta, e ta cuida bo lomba mientras bo ta sinta na bo desk. Nagico ta sigura bo vehiculo, Nagico ta sigura bo propiedad. Tin seguro di bida, seguro di entiero y seguro tambe di biahe. P'esei probecha bira cliente di Nagico y beneficia di un cantidad di cosnan cu nan ta haci a pa bo como cliente. Ora bo ta riba kaya ku bo outo, bai un flat tire bo ta yama nan un nuebe uno, nan ta bin yuda bo kambia tire. Bo sera bo yabi, nan ta bin habri bo outo pa bo. Bo bateria baha, nan ta bin jump e bateria. Tur esei ta parti dje trabou ku Nagico, benefisionan ku abo tin komo kliente di Nagico. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Anto nan ta kla pa yuda bo ku tur loke bo mester pa laba outo, tapijt pa auto, tapa di wiel, wiper y verf pa auto, taira pa auto, bateria pa auto, azeta, oil filter, air filter, bin cerca nos na Piedra Plat. Y si bo mester un pieza na Aruba bo no ta haya, nos ta manda order e pieza pa bo tambe, sin ningun problema. Esey ta na CarQuest na Piedra Plat. Fast Ticket and Branch ta bende bo ticket pa bo bay biaha. Bo ta bay biaha, bo mester un ticket, bin cerca nos na nos oficina pariba di Wendy's na Boulevard. Anto einan bo ta haya e e ticketnan, nos ta bende be, bo ta papia cu nos, nos ta busca un bon un bon prijs etc. Y bo ta bay biaha sin dolor di cabes. Fast Ticket and Branch pariba di Wendy's Boulevard, 583 5353. Ecogas tin e bote di gas chikito. Nan ta keda na San Nicolas, patras di ex planta di refresco y na Tanki Flip tambe. Bo ta pasa via drive-thru, bo ta paga na bentana y sigui un caminda, nan ta saca e boter bashi y pone e bote yen pa bo. Servicio completo cu bo no ta ni baha for e auto shon. Anto Ecogas pueblo ta contento cu nan, cu nan servicio di gas tambe cu nan ta duna. Y bo sa, Campeon Self Service ta warda bo. Campeon Self Service ta warda bo. Bay busca bo pisca. Bo frio te ku tresor nan ta habrí i nan ta warda ariba bo. A bira 12 or mas 40 minuut. Un saludo cordial. Bon tardi, bon bini den nos informenan pa awe ora cu nos ta djaranson. Awe ta 24 di september di aña 2025. Nos ta un dia leu for di seis luna di gobernacion cu entre tanto a transcuri caba y ta bon pa nos realisa ayori kico ta haci, kico no ta haci, kico falta. Kiko a primintí no a kumpli, kiko sí a hasi, etcetera. Pero nos ta bai ta aki rato for di Hulanda, nos kolega Nelson Speed Andrade ta na Den Haag pa trese informashon, mientras ku aki na Aruba tambe un kantidat di informenan ta alkansando nos redakshon. Tambe nos tin un kandela un rato pasá ku nos lo trese pa bo mas aki rato den nos informenan. Pero pa nos ranka sali mesora aki, ya ku nos a papiando di Hulanda, pendiente pa ki rato nos tin kontakto ku Hulanda. Godfried Hulanda ta den noticia e ultimo dos dianan aki despues di un incidente lamentabel. Polis a tira un, prome tabata polis a tira un atracador. Despues mi realisa cu no ta un homber sino ta un mucha di diescinco aña cu nan a tira. Y despues ta bin resulta cu no ta un mucha cu ta canando riba caya solamente sino un hoben cu lo a cay den mal caminda pero a atraca un persona. Godfrey tin mas informacion pa nos. Godfrey, ta kico a pasa aki na Aruba? Correcto. Danki pa e pase aki, colega. Loke a sucede tabata djasabra, o mihor dicho, djadumingu den oranan di atardi cuarto pasa di tres ora local na Hulanda. Por bisa cu pleno bon weer cu ta tin solo, dado momento na Capelle aan de IJssel cu ta un municipio cu ta keda den cercania parti west di Rotterdam. Melding a wòrdu duná na Centrale Meldkamer einan di polis ku ta tin un kaso mester bisa severo di atrako ku a tuma lugá kaminda un hóben mester bisa ku un arma di kandela a logra na hòrta un fatbike. Pesnan no sa ku no sa kiko fatbike ta, fatbike ta baiskenan elektróniko ku awor aki na Hulanda tin bastante problema ku nan pasobra nan por fur nan òp, nan por adaptá nan te hasta nan por yega kore na velosidatnan di manera un outo di ochenta kilometer. Pero e fatbikenan aki ta masha gustá prinsipalmente bou di hóbennan na Hulanda pasobra bo por desplasá bo mes tambe masha lihé riba nan. Echo ta ku e hóben aki di sinku aña di edat, akompañá pa dos òf tres otro hóben di mes edat di dje, tur kuater menor di edat, lo a sali for di Gouda, ku ta keda meimei di Hulanda, i tambe Rotterdam, i bai na e sitio ki Capelle aan de IJssel. I einan nan a topa unu òf mas hóben ku un fatbike i a pone arma di kandela na kabes di un di nan i a kue su fatbike bai kuné. E atracador aki cu tabata arma, dado momento ora cu autoridadnan policial a yega n'e sitio el a laga e fat bike aki pa loke cu e tabata y a cuminsa core den e parti habita aki di e bario, kriskras kroskras den e hanchinan aki te na momento cu el a sali na un area caminda tini un McDonald cu un terasa grandi y tambe n'e restaurant aki bo tin un drive thru. I el a kore subi riba e terasa ku e arma di kandela den su man. Kuantu ku outoridatnan polisial ku a pidi pa schaal op ku a yega na e plaats delict aki a somere pa por entregá su arma i e entregá su mes na nan, e no a kumpli ku e órden aki di e agentenan polisial i mester bisa tabata para kada bia posishoná su mes i tabata dirigí e arma tèsta den nan direkshon. Na momento ku el a sigui kore i a pasa over di e terasa aki di e McDonald akinan, un dje outoridatnan polisial ta tin a risibí outorisashon pa tira dirigí riba dje. E nanei tres bala a alkans'ele i despues el a kai abou ora ku outoridatnan polisial a aserk'ele. Mester bisa ku e mester bisa metodonan di seguridat nesesario. Nan a ripará ku su situashon tabata grave. A pidi dos ambulans i mas trauma helikòpter ku a bini for di Hospital Akadémiko Erasmus di Rotterdam, pero e pre-clinical care realisá na e sitio e operashonnan rápido hasié na e sitio no por a evitá ku el a pèrdè su bida. A detené dos otro hóben tambe di sinku aña di edat, unu prosedente tambe di Gouda, un otro di Rotterdam. I na e momento aki ku Ministerio Públiko a saka un komunikado di prensa, Ministerio Públiko na Rotterdam, nan ta duna di konosé dos informashon ku nan ta en buska di un di kuater hóben ku lo tabata ta presente, esta un di tres medeplichter den e kaso aki, i tambe e bosero di Ministerio Públiko di arrondissement di Rotterdam ta partisipá ku e arma ku el a usa ta un arma bèrdat ku bo por a heridá hende i testa mata hende kuné pasobra riba medianan sosial tabatin bastante diskushon riba e punto aki ku por ta un arma di kandela por ta un nèpvuurwapen te asta si ta nèpvuurwapen e lei na Hulanda ta bisa ku un nèpvuurwapen bo por spanta hende kuné bo por hasi hende malu i bo por logra bo propósito di un atrako òf di un menasa echo ta ku awor aki servisio tékniko di polis i servisio balístiko a inspektá e arma i ta un arma aparentemente e tabata un luchtpistool pero nan a bou e om ku bo por hisa testa balanan di kaliber 38 den dje pues e por a mata hende kuné. E punto aki e kaso aki bou di antiyano arubano a la hopi atenshon pasobra e hoben diesinku aña di edat i sigur esun otro bibá tambe na Rotterdam di diesinku aña di edat tur ta menor di edat ta yu di Kòrsou, Kurasaleño. Investigashon ku nos a realisá for di fin di siman a duna di konosé ku e hóben di diesinku aña di edat ta pertenesé na un famia kual mester bisa tabatin bastante difikultat na Hulanda i ku e hóben aki a resultá den man di jeugdzorg. Bisa bo por kompar'é ku Voogdijraad di riba nos islanan i te asta kaminda tabata biba na Gouda e tabata biba na kas di un señora kurasaleo tambe di edat grandi. Pero e tabata ta den un pleeggezin. Este señor aki tabata criele pasobra e mayor of mayornan di dje of su mama no tabata apto mas pa por a criele, anto familie, kinderrechter, a dicidi cu e tin di biba pafor di cas bou di guia ambulante tambe di jeugdzorg. Pues akinane bo ta ripara cu ta trata di loke probablemente nos ta categorisa como postkind. un kind in problematische opvoedingssituatie, cual pa medio di un decreto di hues den pasado, motibonan civil, a wordo saca for di cas y tabata biba den un pleeggezin. E investigacion ta continuando y nan ta buscando un otro sospechoso cu probablemente tambe ta menor di edad. Patrick? Un situacion fastioso manera Godfrey ta señala, un chomber di diescinco aña ya caba den un ta cay den man di husticia na un forma cu ta menos spera pasobra ken ta ey mas. Pero manera Godfrey ta bisa mester pensa bon prome cu even saca un arma di gaña gaña pero bo saca un arma di berdad pone na cabes di hende horta nan bicicleta of nan brommer y despues polis bisa bo baha e arma bo no bahe esaki ta e consecuencianan cu bo ta core. Papiando di Hulanda nos amigo Speed ta back awe si. Ayera la manda e itemnan kla kaba. Awe si e ta ei. Ke men klabá manera bolo preto na bruid. Hermano papia ku mi, kon ta i banda? Mi ta wak bo ku un jacket. Esei ke men ku ta friu of ta kon? Papia ku mi. Ken ta skucha manera mi ta ripará aki? Si papia ku Gleison pa wak. Ok, ok, mi ta, mi ta, mi ta, Patrick, mi ta, danki, danki pa e pase, si, danki pa e pase, sorry, tabata un rato poko pèrdí den mi telefòn, mi tabata skucha bosonan, pero danki Dios awor si mi ta skucha boso. E ta asina aki ku en bèrdat, Patrick, danki, felis mèrdia na e komunidat di Aruba i abo tambe nan den studio huntu ku Godfried Adam. Abo un trambe si mi tin bin bèk Aruba pasobra aparentemente mi no tin stul mas pa sinta. Godfried a tuma mi trabou over, ke men a di ku mi keda na Hulanda te ora Godfried bolbe bo ta bai bèk. Pero mientras tanto nos tin informashon for di Hulanda aki kaminda nos ta pará aki den sentro di Den Haag pasobra nos tin hopi hopi informashon pa bo. Un di promé informashon ku nos tin pa bo awe ta e reunion nan ku ta bai kuminsá i kòrda bon nos tin vários miembro di parlamento presente aki na Madre Patria Hulanda. Awor aki mes, as we speak, as we speak, na e hogeschool na Den Haag, Den Haag Hogeschool, tin un reunion na e momentonan aki ku parlamentarionan di Aruba i tambe studiante. Probablemente bo yu Patrick tambe lo ta den e reunion aki, den e enkuentro aki probablemente, pasobra e tambe ta bai Hogeschool Den Haag aki na Hulanda i. Promé ku nan a bai einan nos a kombersá tambe ku Jennifer Arends Reyes. E ta lider di e frakshon di avp i e ta kinan i e ta konta nos un tiki ariba su presensia i ki tur nan ta bai hasi pasobra ya kaba nan a yega pero no ta solamente e IPKO e frakshon di avp lo bai atendé pero otro reunionnan tambe ku ta importante pa ku nos isla. Ok, nos ta kombersando ku Jennifer Arends Reyes. Señora, bo tambe ta na Hulanda pa atendé diferente reunionnan ku ta bai tin for di siman aki i ku lo finalisá tambe ku fin di siman. Papia ku nos un rato, splika nos ki tur bo ta bai atendé. Sí, korektamente. Mi persona tambe den kalidat di presidente di Komishon di Asuntunan di Reino i tambe di bo ta bisa Buitenlandse Betrekkingen, Relashonnan Eksterior. Ta asina ku nos komishon a reuní vários biaha pa nos plania e bishita aki. E bishita aki no solamente tin e parti di IPCO ku ta tres dia ofisialmente, nos tin tambe e parti di tripartit ku ta e tres bo ta bisa islanan, Sint Maarten, Kòrsou, Aruba ta reuní promé ku esei. I nos tambe komo delegashon di Aruba ta haña importante pa nos touch base un rato riba diferente otro tipo di reunionnan. Por ehèmpel, nos tin Raad van State mañan, nos tin tambe esaki ta un bishita sumamente importante mirando ku Raad van State bai bira un entidat sumamente importante pa pais di Aruba, semper e tabata ta, pero den bo ta bisa den tur e partinan aki di desaroyonan ku tin aun mas ainda. Nos tin tambe bishita ku meet and greet ku diferente studiante, diferente bo ta bisa siudatnan ta bin huntu pa topa ku parlamentarionan, nan tambe tin nan puntonan di bista ku nan ke kompartí ku nos. Nos tin tripartí despues. E tres dianan di IPCO y despues tambe nos delegacion di Aruba tin diferente otro tipo di bishitanan tambe. Por ehempel, nos ta bay bishita UNICEF Den Haag, caminda cu nos tawata tin bon contacto cu nan y tambe relacion, bo ta bisa di trabou, caminda cu nan tawata splica nan proyectonan, kico nan tin den tapara pa Aruba y ki, bo ta bisa, ki rol Parlamento lo por tin den esaki. Y tambe nos tin Ombudsman tambe cu pronto na Aruba lo activa. Basicamente nos conoce cu Ombudsman ya caba a cuminsa, pero no oficialmente. Kimen den esaki tambe e parti di e bishita na Ombudsman nos por trece dilanti puntonan cu nos ta wak cu ta importante y scucha di nan banda tambe kico ta e recomendacionnan cu nan tin. Esei ta pues informashonnan ku nos tin di momentunan aki for di Hulanda. Patrick, nos ta no? Ok. I tambe Patrick un otro reunion ku tambe nos a asistí awe tabata un otro reunion un biaha mas na Tweede Kamer. Kaminda ku diferente frakshon Prome Minister Mike Eman ta atendiendo ku nan pasobra ta di sumamente importancia pa nos por tin un relacion y un conversacion pa nan tin e vision tambe kico ta loke ta e ideanan di Aruba, e plannan di Aruba, e intencionnan di Aruba pa cu Hulanda, e relacionnan cu mester keda bon cu tambe ta importante pa loke ta Aruba y Hulanda y Caribe Hulandes en general, pero anos ta papia di Aruba pasobra nos ta di Aruba. Y durante e bishita awe na Tweede Kamer a papia tambe cu Henry Bontenbal. Prome Minister Mike Eman a topa cune como lider tambe di avp pero como tambe Prome Minister y nan ta partidonan ruman. Y CDA den e caso aki pasobra e ta lider di CDA. E ta lider di e fraccion di CDA y tabata importante pa nan por a topa otro y papia, aunke nan ta hopi druk den e temporada aki pasobra bintinuebe di october ta eleccion pa Tweede Kamer aki na Hulanda y si ta bon nan ta den preparacion y tres di october, esey ta e fecha cu nan ta sali campaña te cu dia bintinuebe di october. Nos tabata tey despues cu Henry Bontenbal cu ta lider di fraccion. E lider di partido CDA a caba di reuni cu Primer Minister. Nos a acerca ambos lider politico, di cual un ta lider di fraccion y otro ta tambe Primer Minister cu ta Mike Eman na Aruba. Y nos a puntra nan con a bay cu e encuentro aki. Nou goed, de vriendschap is er al een tijdje. Het is niet de eerste keer dat Mike bij ons op bezoek komt. En we hebben ook regelmatig app-contact. Dus dat is heel goed. Ik vind het heel belangrijk om die band, uh, om die band heel goed te houden. Hoe is het gegaan met de ideeën van de premier van Aruba, die net een paar maanden bezig is? Nou, het mooie is, um, wij hadden weinig tijd. Uh, het is uitgelopen, dus dat betekent dat het een goed gesprek was. Uh, en het mooie is ook dat uh, premier Mike Eman, die kan de dingen heel kort um, en toch heel uitgebreid uitleggen. Dus we hebben een heel aantal onderwerpen behandeld. Uh, bijvoorbeeld de manier waarop je uh, natuur, toerisme uh, en op Aruba kunt versterken. Het onderzoek wat samen met, met de Universiteit van Wageningen wordt gedaan. en eigenlijk hebben we het ook gehad over brede welvaart. En dat is eigenlijk iets waar we in Nederland ook mee bezig, be bezig zijn. En ik vind het heel mooi dat, dat er op Aruba ook zo wordt nagedacht vanuit die lens, vanuit gemeenschapsdenken, vanuit ja, een, een brede kijk op welvaart. En dat is denk ik heel, heel erg waardevol en belangrijk. Hoe staat de CDA met Aruba dan? Voor ons is het belangrijk, heel belangrijk, om die contacten goed te houden. Um, um, en um, ja, er zit natuurlijk een verbondenheid die al een hele lange geschiedenis uh, heeft. Uh, en het gaat hier niet om aantallen, het gaat om een, ja, toch een lotsverbondenheid die je met elkaar voelt. En uh, wat ik zo mooi vind is ook de, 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 de band die wij voelen in, inhoudelijk, ideologisch. He, dus ik heb net een mooi boek uh, gekregen over archeologie. Um, en uh, ja, hoe die Indianen op Aruba, uh, he, hoe dat daar onderzoek naar wordt gedaan. En ook daar geldt weer het gemeenschapsdenken, uh, wat ons bindt. En dat is denk ik heel mooi. Meneer Eman, en dan, uh, hoe is het gegaan? In het Koninkrijk uh, zoeken wij natuurlijk uh, ook altijd een, een ster, een guiding star, uh, voor de begeleiding van gemeenschappen van zes eilanden en, en een groter land in Europa, die ons ook hoop en ook liefde met ons kan delen. En dat voelen wij duidelijk ook hier in Nederland, maar zeker ook bij het CDA en onder leiderschap van de heer Bontebal. We volgen hem al een tijdje en vinden de verdieping die plaatsvindt in de politiek en ook de normen en waarden die terugkomen in zijn leiderschap, geeft ons ook houvast voor de toekomst. Uh, we zitten in turbulente tijden in de wereld. Er, overal is er strijd, polarisatie of oorlog. En in die sfeer zoeken we naar, naar rust, zoeken we naar stabiliteit, zoeken we maar ook naar hoop. En binnen de partijen die op dit moment in Nederland ook de uitdaging hebben om een programma te vormen voor de toekomst van Nederland, zien we ook in het CDA een belangrijk lichtpunt in deze toch uitdagende tijden. En de leiderschap van heer Bontebal geeft daaraan een belangrijke nieuwe elan die onze koninkrijk ook zoekt. Want morgen moeten we weer zitten en binnen alle uitdagingen die wij samen delen, hebben wij naast rationele ideeën ook een betrokkenheid nodig. Het gevoel van naaste liefde, het gevoel van gemeenschapszin. Gemeenschapszin binnen onze eigen samenleving, maar gemeenschapszin ook binnen het koninkrijk. En ik denk dat de heer Bontebal in alle opzichten deze elementen en ook deze eigenschappen draagt. Dus Henry. Dank. Ik zou zeggen in Papiamento, hopi éxito. Dank. Veel dank. succes. Dank. Dank. Dank voor het mooie gesprek. Ja, dank. Esei ta pues e palabranan di e Prome Minister y tambe Henry Bontenbal cu ta e lider di e fraccion y partido CDA cu segun informacion ta dunando un bon indicacion pa loke ta e resultado di eleccion pa dia bintinuebe di october aki na Hulanda. Mientras tanto Nos tin algun informacion mas Patrick cu nos ke trece pa e comunidad di Aruba y tin un carta cu a cabi drenta acerca nos den momentonan aki. Caminda ta bisa cu manera ta conoci tin presencia di parlamentarionan di Aruba, Curaçao y Sint Maarten cu lo bay atende e reunion di IPCO di dia bintiseis pa dia bintinuebe. Loke nos por bisa den momentonan aki Aruba ta cu a cabi drenta un informacion Ku dia bintinuebe di sèptèmber na e Paleis Noordeinde e Rei Willem Alexander a invitá e parlamentarionan den e kaso aki di Staten di Aruba, tambe di Kòrsou i di Sint Maarten pa un reunion, un enkuentro i esaki kinan lo bai atendé ku temanan Caminda cu hunto cu Reino ta toca nan. Te men hunto cu Reino tin diferente tema di interes y hunto cu e miembronan di Parlamento nan lo atende e tematicanan aki. Esta djaluna dia bintinuebe di september Rey Willem Alexander lo topa cu e miembronan di Parlamento di Aruba, Corsou y tambe Sint Maarten. Pa loke ta otro informe tambe cu nos tin pa e comunidad di Aruba, Direktamente for di Den Haag, Hulanda, awe nos tabata tambe na Schiphol, na Amsterdam, na Schiphol, kaminda ku Prome Minister Mike Eman ta tin un reunion sumamente importante ku Schiphol Group. Ku Schiphol Group e reunion aki tabata ta i por a mira tambe ku for di e kombersashon Ku nos tabata tin ku e ceo i presidente di Schiphol ku ta Pieter van Oort. Pieter van Oort ta e ceo i tambe presidente di Schiphol. E tabata kompañá tambe pa su CFO i nan a topa ku Prome Minister Mike Eman awe durante oranan di mèrdia ora di Hulanda. Un reunion ku a loop uit asta ku a pone ku Prome Minister a pèrdè su di dos reunion. E tabata un reunion sumamente interesante y cu un forma pa drecha e relacion. Nos no por lubida cu na momento cu e gobierno di avp Futuro a drenta gobernacion na Aruba ta tin un tension caminda hasta Schiphol Group a dicidi cu nan ta bandona Aruba. Pero mientras tanto, gobierno nobo si a mustra y a mira interes. Cu ora bon, Schiphol Group a yega y esnan cu a trece Schiphol Group Aruba tempo aya tabata Eddie Briesen, tempo di gobernacion di mep e tempo aya. Y te awe nan tey y bo mira un adelanto grandi, nan ta encarga cu maneho di aeropuertonan no solamente na Aruba, na diferente aeropuerto na Hulanda y otro partinan tambe nan ta nan ta hiba nan conocemento pa hiba un bon maneho na aeropuerto. Y, naturalmente, despues cu gobierno a cambia net na momento cu ta tin e menasa cu nan ta bay of nan a dicidi cu nan ta bay, a logra convence nan pa keda y sigui atende cu nos aeropuerto, aunke nos te pone pa comprende tambe un local pa hiba parti dje maneho na aeropuerto. Despues di e conversacion cu Primer Minister y su delegacion. tabata tin ku e CEO i presidente di Schiphol Group, Peter van Oort. Nos a logra un kombersashon tambe ku Peter van Oort kaminda e ta konta kon a bai ku e enkuentro ku Prome Minister di Aruba i su delegashon. Het eh, bezoek is eh, heel goed gegaan. Zoals u weet ehm, heeft eh, Schiphol een, een strategische samenwerking met Aruba. Dat gaan we vormgeven met nu de benoeming van een, van een nieuwe CEO. Ehm, het de doelstelling van Schiphol is om de verhouding en de relatie met de Caribische eilanden aan te halen, te verbeteren. Wat hebben wij te bieden? Wij hebben te bieden kennis over luchthavens. En wij hopen dat we die, lucht, die kennis ook kunnen delen uh, met, uh, met Aruba. Hoe was de, de ervaring met Aruba um, de laatste jaren? Toen, hoe, en hoe lang zijn jullie daar? Uh, nou, ik weet niet precies hoe lang wij betrokken al zijn. Maar wij hebben daar in het verleden natuurlijk. Wij hebben de vorige CEO ook uh, geleverd. Uh, de heer Joost, Joost Meijs. Die ervaringen zijn heel goed. Wij hebben daar goed werk kunnen doen in het opbouwen van een stabiele organisatie. dus ik denk dat als je naar het verleden kijkt. Dat wij eigenlijk al een grote bijdrage hebben geleverd aan, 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 aan Aruba. En wat we zouden willen is eigenlijk die relatie nog wat meer strategisch maken. Dus kijken waar we kunnen samenwerken op verschillende terreinen. Kennis delen, meer mensen eh, opleiden uit Aruba. Bijvoorbeeld hier in Nederland is een van de mogelijkheden. En we hebben zelfs uh, gekeken van zou het mogelijk zijn om eventueel als Schiphol een, een minderheidsbelang te nemen uh, in, in, de, in, de, in, in de luchthaven om onze strategische relatie te verbeteren. Was het een goede gesprek met premier Eman vandaag? Uitstekend, uitstekend. Wij voelen echt dat de premier uh, heel veel waarde hecht aan deze strategische relatie. Esey ta pues informacionnan cu nos tin Aruba ariba loke tabata e reunion cu e Prome Minister tabata tin no solamente cu e CEO presidente di Schiphol Groep pero tambe cu e CFO cu tambe tabata presente. Señor Eman ta hunto cu nos pasobra apart di e reunion cu e tabata tin cu Schiphol Group e ta tin un otro reunion importante tambe cu ta toca nos region Aruba. Pero prome cu mi bay na e parti aki pasobra hopi hende ta preocupa nan ta mira tanto cos riba rednan social cu na dado momento bo ta cuminsa pensa kico ta para di nos. Hasta sali un publicacion cu aparentemente a wordo saca totalmente for di su contexto. Pero laga nos cuminsa cu un prome y despues nos ta bay na e otro. Señor Eman, Un reunion kaminda mi ta mira ku Schiphol Group ta masha kontento. Peter van Oort a risibí bo awe na Schiphol Group, na e ofisina prinsipal na Schiphol, na aeropuerto, i nos kier a tende for di bo kon a bai ku e reunion aki, kiko ta e plannan, kiko ta e ideanan, interkambionan ku bo ta tin ku Schiphol Group awe. A Nos ta hopi contento cu na e momentonan aki nos por papia di un trankilidad bek den e relacion entre Aruba, entre Triple A hunto cu Schiphol. Ora cu nos a drenta practicamente e decision a cay cu Schiphol lo a bandona Aruba y nos a considera esaki un decision robes di e gobierno saliente pasobra e balor agrega di un Schiphol manehando nos aeropuerto ta uno sumamente importante. E ta importante pa e konosementu ku Schiphol tin pa maneho di un aeropuerto. E ta importante tambe pa e formashon di nos mes hendenan. Mi ta mira kontinuamente hendenan di Schiphol ta bin pa interkambiá di eksperensia ku nan tin. Pero e ta importante tambe den relashon den Reino. Aparentemente e dianan aki nos kere ku tin hopi personalidatnan ku a perde bista di e motibo ku nos ta den Reino. E motibo ku nos ta den Reino ta ku nos tin mester di e trankilidat, e protekshon, e stabilidat. Nos no ta den Reino pa plaka, nos ta den Reino pasobra ku den e kuadranan di Reino nos ta sigurá e posishon proteha di Aruba, nos ta sigurá oportunidatnan tambe pa krese pasobra Ora bo tin hotelnan grandi manera Marriott, Hyatt, Ritz-Carlton na Aruba of Renaissance, hotelnan ku ta establesé nan mes na Aruba, hopi ta basá riba e konfiansa di siguridat ku nos isla ta ofresé. I e siguridat aki ta bini, entre otro, dor ku nos ta den Reino, e kuadranan di Reino ku nos tin akseso te ku Hoge Raad ta duna nos e protekshon aki. Anto Schiphol. ta un instituto, e no ta un kompania. E ta un instituto, meskos ku KLM ta un instituto, i ku e mesun preokupashon ku mi a atendé ku e baimentu di KLM durante un gobernashon anterior di e partido mep, ku mester a tresé bèk pasobra den nos pareser e no tabata simplemente un aerolínea, un aviashon hopi importante pa Aruba, un konekshon hopi importante pa ku turista, pero e tabata presensia tambe di Hulanda na Aruba, e kontaktonan, e instituto su presensia ta hasi ku mundu ta mira ku nos tin un relashon fuerte i duradero. I meskos ta konta tambe pa Schiphol. Na e momento ku bo kore risiko ku nos por pèrdè un Schiphol, na e momento ei nos ta pèrdè algu hopi grandi pa lokual ta trata no únikamente kapasidat di maneho di un aeropuerto, pero nos ta pèrdè tambe un relashon ku Reino Hulandes. P'esei nos a invertí tempu, nos a invertí kontakto pa nos por a reskatá e relashon aki huntu ku kolega Wendrick Cecilia ku di biaha komo minister hoben, minister energetiko ku a pone di biaha su energia tambe, su talentonan tambe den komunikashon huntu pa nos por a konvensé Schiphol ku tin un gobièrnu nobo i ku nos ta bai sigurá ku kosnan ku a bai robes ta bai wòrdu korigí. I awe nos por a haña testimonio di ku e mensahe aki i e akuerdonan ku nos a sera a produsí fruta, ku Schiphol ta kontento atrobe ku Aruba, Schiphol lo tei den forma duradero na Aruba, Schiphol su kontribushon na e momentonan aki ku señor Facio den management di Schiphol huntu ku nos ekspertonan lokal ta sigurá ku un proyekto ku ta kore den sientos di miyones di florin lo kana den un direkshon positivo. Ya kaba su intervenshon desde e momento ku el a bini a perkurá ku e parti ku nan a prolongá shete aña ariba e konstrukshon ku nan a bisa ku lo a dura tres kuater aña i despues a bira shete aña di parti di Schiphol a intervení a hasi ehersisionan nesesario. I awe e ta bek na tres aña pa nos terminá e proyekto aki. Schiphol ta di un balor kasi ineksplikabel pa esnan ku no tur dia ta den e materia di maneho di un aerolínea grandi manera KLM ku ta buska un kaminda ku tin un aeropuerto stabil. Pa Delta, e ta konta pa American Airlines, e ta konta pa tur e aerolinianan. Nan ta buska un área kaminda ku aviashon, kaminda ku aeropuerto ta wòrdu manehá profeshonalmente i esei ta lokual Schiphol ta sigurá nos. Naturalmente ku nos mes hende ku tin ku ta wòrdu tresí den konteksto di e akuerdo ku Schiphol, tur e resto ta lokal, ke men e forsa kombiná ei ta hasi ku nos aeropuerto ta eksitoso i nos ke pa e sigui ta eksitoso i señor Van Oort awe a konfirmá na mi ku e postura ku e gobièrnu aktual a tuma a duna nan konfiansa, a duna nan motivashon pa engrandesé nan partisipashon den tur lokual nan ta hasiendo na Aruba, fortifiká e relashonnan i nos ta hopi kontentu ku esei. Ta intenshon di pone un persona lokal tambe kana banda di esnan di Schiphol Group ku ta hiba man den maneho na aeropuerto? Sigur, nos ta bai tin un statutaire directeur ku ta un persona di afó i banda di dje nos ta bai tin un statutaire directeur ku ta bai ta un hende lokal. E ta ei kaba òf? E persona lokal ta ei kaba. Nos no por menshoná nòmber pero e ta ei kaba. E ta ei kaba. Awor, señor Reyman, un otro reunion importante i ku ta preokup. I ta ku, bon, den e kaso aki den último luna tin un preokupashon den region mirando e menasanan di Merka pa ku Venezuela i anos ta ni binti kilometer for di Venezuela o menos ku binti piko kilometer for di Venezuela e punto mas serka. Kiko ta bai sosodé e reunion ku ta tin awe ku minister di defensa un rato pasá, un ora pasá bo ta tin un reunion ku nele, kon a bai ku e reunion aki, kon trankil Aruba por ta? Hopi trankil pasobra e minister a konfirmá pa nos, minister Brekelmans di Defensa a sigurá nos ku tur lokual nan tin na indikashon, tur lokual nan tin na análisisnan interno, no ta mustra nan ku tin un otro intenshon ku fortifikashon di kombatimentu di droga di parti di Merka den e region. Nan no ta mira ku di parti di Merka lo tin un otro intenshon ku lokual a wòrdu anunsiá tambe dor di Merka. Esei ta duna nos un sentido di trankilidat. Na e mesun momento e sentido di trankilidat aki ta wòrdu fortifiká pasobra e presensia. di Marina Holandes ke men ku e bandera Holandes ta bisa kualkier pais ku nos no ta nos so den protekshon di nos integridat teritorial. E responsabilidat di protekshon di nos integridat teritorial ta un parti di e responsabilidat di Reino den Statuut e ta ankra i e echo ku Reino Holandes ta asina presente ku Marina pero tambe ku tur e ekiponan ku nan tin ta duna un señal tambe di trankilidat i tambe di protekshon ku ta asina importante. Aki atrobe Smit ta e tema di e relashonnan den Reino. Kon mas importante e ta awe pa nos anda ku esaki ku un nivel di madures di komprondé kiko ta e importansia di e relashonnan aki i pa pone den konteksto di tur e desaroyonan ku tin den region pa nos por tin e protekshon, nos tin e koperashon ku manera nos ta sinti awe di e minister di defensa Brekelmans ku na e nivelnan di mas halto di Hulanda. Nan ta hopi konsiente di nos nesesidat pa protekshon i nan ta un kompromiso hopi grandi pa duna nos e protekshon ei tambe i nan a duna nos awe siguransa tambe ku nan no tin ningun motibu pa tin un ambiente di inkietut. Logikamente nan ta monitoreá meskos ku nos ta monitoreá. Pero nan tin un sentido tambe di compromiso pa haci esaki continuamente y continuamente keda tene nos informa, locual nos ta sinti tambe di locual nos a scucha di Minister di Defensa David Wiels, awe nos a scuche di Minister Minister di Buitenlandse Zaken y Minister di Defensa Brekelmans cu e compromiso cu Aruba, e compromiso cu Reino ta uno. Por ta asta mas fuerte ku nunka pa motibu tambe di e nesesidat pa un protekshon manera ku den e dianan aki den mundu bo ta wak diripiente ku kaminda tabatin trankilidat tin inkietut, tin guera, tin polarisashon. Den programanan di televishon na Hulanda tambe mi por a enfatisá kon nos komo isla chikito ta eksperensiá na Aruba. ku si bo no atendé ku e temanan di unda hendenan ta sinti ku nan no ta wòrdu mirá, ku nan no ta wòrdu sintí, bo ta haña inkietut, bo ta haña un sentido di falta di atenshon i e kosnan aki ta tradusí nan mes den un gevoel serka e komunidat ku nan no ta konta. I p'esei mas ku nunka elekshon dia seis di desèmber na Aruba tabata un bòlter kos en bèrdat ku nos komunidat sa ku awor tin un gobièrnu ku ta den bo bario ta bin bisa bo wak bo problemanan ku bo tin, sa kiko ta e nesesidat di e penshonado, sa kiko ta e nesesidat di esnan di ménos rekurso den e komunidat, sa unda gobièrnu tin ku habri portanan. pa atendé ku esnan ku tin mas mester di gobièrnu i e gobièrnu di avp Futuro ta komprometí ku esei i nos a mira ku na Hulanda e apoyo pa e pensamentu aki ta algu ku ora nos a papia ku eks prome minister Balkenende nos a invit'é pa un konferensia na yanüari na Aruba hustamente riba e tema aki el a skibi un buki ku yama Capitalism Reconnect tambe ta mira Ku bo por tin un ekonomia grandi, bo por tin hotelnan bonita, bo por tin hopi kos, pero si e balornan di e aporte di kada un ku ta hasi un diferensia no ta haña e balorashon husto den un bon salario, den un bon trabou, E ora ei bo tin ku hasi kambionan i esei hustamente ta lokual nos gobièrnu ta enfokando riba dje, krea mihó kondishonnan pa nos hendenan pa nan haña un kontribushon husto pa lokual ta nan kontribushon na e progreso di Aruba i no tin un mihó lugá pa hasi esei ku ta den e kuadranan sigur di Reino Hulandes. Señor Manopi danki i sigui ku e trabou di reunionnan ku ta bai tin. Mañana un dia pisá tambe. Danki. Nos ta tin tin awor ei ku Smit a bisa ku nos a hera un reunion pero el a wòrdu ingelast seis or. Ainda nos a bai na Tweede Kamer kaminda ku nos a topa señora Sharon Dijksma ku ta burgemeester pero tambe ta e voorzitter di VNG, ta e Vereniging voor Nederlandse Gemeenten, kaminda ku nos a papia ku nele ariba e tema di lokual ta trata kon nos ta bai reorganisá henter e proseso. di sushi na Aruba cu nos kier pa toch nos por yega na unda e sushi por wordo mihor maneha cu e tin mas acceso pa nos hendenan no tin no di paga un cantidad di placa pa e sushi cu nan kier kita for di dje y el a duna nos tambe un bon sentido di apoyo pa mira cu entre otro na gemeente Alkmaar tin un sistema di incinerator. Ora nos bay bek na Aruba hunto cu esnan encarga ta bay mira con por cu stakeholders na Aruba, Ecotec, Selimar, Tur hende sinta na mesa i wak kon nos por dileñá un mihor forma ku nos hendenan ta sinti ku nan no tin ku paga e kantidat di plaka ku nan mester paga na e momento aki pa deshasí di desperdisio. El a duna nos tur apoyo tambe ariba e términonan di e refineria, e desmantelashon. El a mira tambe ku nos ta trahando den e direkshon ei huntu ku Economische Zaken i kon nos por duna un prioridat nobo Na e área ei ke men un apoyo grandi. Señora Sharon Dijksma ta e persona ku tabata minister di asuntunan di medio ambiente di Hulanda na 2005, ora huntu nos tabata na cop na Paris i einan ta unda ku na momento ku mester a firma tambe na United Nations e akuerdo di Paris ku el a puntra mi pa den nòmber di Reino firma pa e akuerdo di Paris. I e lo a firma den nòmber di Hulanda pasobra e tabata e tempu ei Hulanda tabata voorzitter di EU i semper esei lo keda den den mi memoria komo un di e puntonan hopi bunita di e relashon di Reino ku nan ta duna bo e honor pa firma un akuerdo di tanto balor den mundo aki na nòmber di henter Reino Hulandes i ku e kompromiso ei nos ta trahando awe tambe pa ta un biaha mas E ehèmpel den Reino Holandes di ideanan ariba tereno di sostenibilidat, meskos ku nos a bin ta hasiendo ku e Universidat di Wageningen. Danki. Éxito. Ta palabranan di Prome Minister Mike Eman ku su agenda pisá aki na Hulanda for di mainta a kaba i awor ki a kaba pasá di shetor ora di Hulanda. E reunionnan a kaba di terminá i nos lo sigui informá bo tambe mañan Aruba via Enfoke òf bo bai subi riba página di 24 ora. Lo bo por sigui e diferente reunionnan ku tin aki na Hulanda ku ta di interes pa ku nos isla. I tambe djabièrnè preparando pa ku e Rijksministerraad kaminda ku e Rijkswet ta un dje temanan ku lo ta riba mesa i Prome Minister Mike Eman tambe lo bai ta presente durante e reunion di Rijksministerraad aki na Den Haag. Un biaha mas danki koleganan hopi danki. Nos ta bai keda pendiente, mi ta huntu ku Gleison Mateus. Ya kaba komo dies dia largu akinan tresiendo informashon pa e pueblo di Aruba. Danki i tur kos bon. Awe ta djaranson, awe ta un otro dia mas ku bo mester haya e sunchi dushi pa bosonan. Tur kos bon. Danki Speed Andrade for di Den Haag, Hulanda tresiendo informashon relashoná ku e bishita di gobièrnu pero tambe parlamento di Aruba pa reunionnan interparlamentario di IPCO ta presente einan na Den Haag. Gobierno ta regresa djasabra awo, mientras ku e parlamento ta keda un siman mas, segun ta bin dia tres of kuater di oktober nan ta regresa nos isla. Mientras tanto, un rato pasá a drenta informashon di un kaso di kandela ku tuma lugar akinan serka di nos ofisina. Mi ta komprende ku ta mas o menos banda di CMB, ex CMB den kaya i tras e e Lugarnan aki desa ku no ta den no ta no ta den uso i a pega kandela, brandweer mester a bai mesora, probablemente adiktonan ambulante ku ta frekuentá den e área ei a pa un of otro motibu a tira algu i a pega e lugá na kandela. Pero e bomberonan a reakshoná rápidamente, a dominá e kandela i asina a evitá ekspanshon i ku por Pa por a bira un problema grandi den sentro di siudat. Aki ta e imagennan bo ta mira di 24 ora dot com. Mientras tanto den otro informe nos tin un habitante na San Nicolas den Village, specificamente pariba di Kaya Bonaire 28 ta raporta un situacion di suciedad cu ta causando toch bastante fastioso pa e bario. E habitantenan aki di San Nicolas den Village atrobe den Kaya Bonaire ta pidi pa. Bureau City Inspector of Selimar, DOW por pasa bishita nan, duna nan un man. Esaki no ta un sushi di ken ku ta, esaki ta probablemente pick-up nan a bin tira tur nan sushi asina aki riba kaya mane nada un pasa y no a logra mira ken a hacié. P'esei ta ta kere ta importante pa habitantenan saka telefon, saka potret, filma pa asina mustra e ken ta e personanan aki ku ta haciendo e E echo fastioso aki, bo ta mira hendenan gewoon tira sushi riba kaya y e ta birando manera un normalidad. Y ora e konen ki bira normal, ta problema so nan ta causa. Dus nos ta pidi hendenan pa ta pendiente pa asina e evita cu tin hende ta sin mas tira sushi riba kaya, riba areanan publico asina kinan y causa e tipo di bista mahos aki pa e bario. Apesar di bista mos esaki por sòru pa malesa tambe no? Claro. Si bo mira e sanguranan me chikungunya, otro tipo di microorganismonan tambe ku por originá nan mes den e shushedatnan aki. Kitas nos por haña nos ku kasonan di pandemia tambe di moskitonan ku por sòru pa ken koorts, heel koorts, etcetera, etcetera. Di mende ta bon pa por limpi'e, anto ta bon pa tin vigilansia tambe sierto kaminda mi ta haña Gran bondad. Sí, mi ta firma nan pa asina por exponé, por mira. Sí, no ta normal. No ta normal. Esaki ta mene un landfill, no? Sí. E tin varios di nan durante nos isla, lamentablemente. Y ta haci esfuerzo pa drecha nan, y despues toch haci nan limpio, despues hende ta bolbe tira sushi. Nos ta bay tin un no bista riba esaki. Di forma 22 minuut. Un otro caso cu tuma lugar un dia aki, aparentemente esnan cu ta biba hunto cu Ciro Suarez no tin placa pa haci propaganda, no ta bay media, no ta bay coran, pasobra nan coran niun hende ta haci. Entonces a dicidi di proteger tur caminda, tur negoshi cu a cera, cu nan a dicidi di pone hendenan aki bay plaza Nan ta Pero frege. cosa ki ta un forma di overlast. Nan ta Pero frege. cosa ki ta un forma di overlast tambe. Sí, Daño ku bo tin bo pa no riba por, pertenencia bo no por. di Koi di hende, shouro, no? koi Sí. shouro. Na kon kon bo ta ha. Na Aruba nos no acostuma ke tipo di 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 forma di hasi propaganda asina ki bo ta koi bo ta koi sticker bai plaka riba lugar di hende. Bo ta plaka riba bo lugar. Bo bo plaka na bo kas, klaro, riba bo outonan. Na top 95 bo ta plaka full round. Pero bo bo bai plaka riba lugar di hende. Ma esaki ta ex wou di polis. Aki tin ku bira ofisina di gobernador aparentemente. Awor bo disidi bai a plaka. Ken bo a puntra? E ta e ta e ta e forma di shouro di e famia ei. I dikon bo no ta plaka riba riba bo bo Cholera Hotel, Hotel Central? Plaka full no. Laga Chico Gang plake pa bo tur rond, anto e ora e hende pasa mira. Pero no, bo no ta plake riba bo lugar. Bo ta bai plake na lugar di hende. Un habitante bisa nos straño, Playa cu Paradera ta tur na steka, pero na Santa Cruz no tin niun. Den boso area mes boso no bai plak steka. Pasobra bin den playa bin plak steker, susha lugar di hende, negoshi di hende yega. Wak mester esaki ta un negoshi sera, nan yega anochi, ora cu hende yega mainta haña nan rol luik tur na circo. E nan ta. No, esaki no por. Ah, e nan ta na skina ki nan. Na Royal Plaza, si. Royal Plaza, si. Royal Plaza. Net ban di Royal, of no, net prome ku Royal Plaza. Dus e ta Si, si. e e e e e kon ta bisa e sentro, ta un mall chikito asina ki di e chinesnan. Korekto. Nan a disidi ban di bul chans bai abou, anto nan ta plak ken ku kua lugar nan haña nan a plak. Awo. Pero ta sigur ku no a pidi permiso na e doñonan No, di ta lugar? doñonan mes manda mi masha Aha, rabia. si, si, ok. Nan no a sigur no pa e grupo ei nan nan no duna ok hamas. Pero e forma di yega plak mardugá manera ladron di anochi, Anto bo ta yega plak kore bo luga e hende a saki no Si ta ya ta sistema. un indikashon ku bo ta siela ora ta skur, ora ta marduga, ora ta nochi, pasobra bo no ta siela den dia. Bai den dia puntra hende, meneer mi por plak un steker riba Pero bo ora bo tin edificio? polis ta bai puntra bo Nan ta yori, bai si. kuné, bo Polis e ta hendenan kiko polis ta ta bai hasiendo kuna mi, ora. yo sa si nan tin permiso mi, paso. Pero nan kara ta tapá tambe òf bo mira nan kara? Bo mi Nan ta ta bisto? Mi ta mirando nan. Mi no ta mira nan kara. Bo ta di leu nan a filma nan. Pero pa bo mira ta ken si. Teori esaki ta un mal inicio di promocion si rumannan. Si boso ta asina desespera caba cu e circo boso no tin placa pa paga propaganda of na e media cu boso tin niun hende ni boso mes ta scucha nan anto bo no por bay riba placa riba lugar hende. Atrobe esunnan cu no a keda contento cu nan a plak e poster riba nan kas of riba nan edificio of riba nan negoshi, bo ta kit'é, bo ta hib'é na papilon, bo ta plak'é na kura di Edmond. Bisa tene ki plak'é aki, pero bo no plak'é riba mi lugá sin ku bo pidi un permiso of mi da bo okey pa bo hasi tal. Tin un or mas 27 minuut. Djasabra awor tin baki den bario na Pos Chikito y City Inspector a informa nos di kico nos por spera, di ki ora pa ki ora y unda na Pos Chikito bo por bay deposita bo sushi den caso bo tin sushi den cura etc. Sí, nos ta aki aki presente pa bolbe anuncia na pueblo cu djasabra awor dia 27 nos tin baki den bario akinan na Pos Chikito ariba veld di Unistars. For di shete ora i mainta te djes un ora i mei di merdia i mane semper mi ta bisa si si e si tin hopi demanda e por loop uit un tiki mas lat. E bia aki e uniko diferensia ku tin di ku e bia aki por trese azeta. Dus azeta di kas i azeta di di outo. Partido avp semper a para pa sirbi e pueblo i esaki ta lokual ku nos a bin ta hasi tanto den gobièrnu pero tambe naturalmente pafó di gobernashon. Awor e kinanan ku bo tin e ministernan ku ta afó. Sirbiendo pueblo naturalmente, pasobra cu wak con cu bay bini ora cu bo biaha, bo ta representa e pais y awor kinan anos cu ta e representantenan den parlamento tey akinan presente na Pos Chikito pero tambe den diferente bario, mi colega Otami y ami nos tin diferente reunionnan planea pa asina bo sa di sirbi keda den contacto cu pueblo. E pueblo di Pos Chikito y vecindario boso ta keda cordialmente invita pa trece e sushi acumula. Pone e esfuerso, hasi esfuerso pa hasi bo bario limpi, pa asina ki nan bo trese e dignidat bek den bo bario, pero pa hendenan por sinti orguyoso tambe di e bario ku kaminda ku nan ta biba. I si bo wak ku tin un bisiño ku kisas no por tin oportunidat pa hasi e limpiesa su mes, saka e man, dun'é bo mes, alora e man un tiki. Dus esaki ta e parti di lokual ku bo ta para pa e sostenibilidat tambe i solidaridat ku bo pueblo i bo bisiña. Esaki ta kosnan ku di chikito bo ta haña nan inkulká dor di bo mayornan i komo hóben tambe ta importante pa bo por hasi esaki. Ora ku bo ta yuda un hende, yuda bo bario, esaki no ta muestra di zwakte pero mas tantu e ta un forma di liderazgo. Mi kier a ègt duna un gradisimentu na Minister Wendrick Cecilia ku a hasi e petishon aki i ku e persona di Unistar Sharon Cruz ku a laga esaki bira posibel ku a duna e hasi e vèlt disponibel pa esaki tuma lugá i semper mi ta hopi kontento ora nos por traha huntu i logra kosnan hopi bunita i dushi i semper mi ta bisa mi ta gun tur bario e oportunidat di hasi haña un baki den bario pero bo sa mi kurason tambe bèrdat manera ku bo a bisa di brug bai ariba mi ta ègt vigilá hopi fuertemente pasobra tur Parti di Aruba merece e atencion y saki ta trece un trankilidad, ta trece un bunitesa den e barionan bek, ta trece un ambiente unda e muchanan por hunga y biba den un lugar limpi. P'esey mi ta bisa manera mi colega a bisa awor, ban yuda otro por ta e hendenan di edad cu no por haci limpi rond di nan cura, puntra nan, yuda nan, trece den auto mes, trece si bo no tin un truck, pone un tapijt den auto. Hinka bo sushi i no laga e oportunidat aki bai pèrdí pa ègt bai un, dos, tres biaha bo mag di bin kuantu bia ku bo kier pa deshasí ku e sushi ku tin den bo den bo kurá pafó di bo bario hasié limpi tambe den e barionan serkante tambe boso tambe ta bon biní pa bin i tuma e oportunidat aki pa laga nos Aruba bira hopi mas limpi. Tin un or mas 31 minuut djasabra awor ta bira un dia grandi. Djasabra awor na Colegio Nigel Matthew na San Nicolas lo tin un evento manera nos a conversa algun dia pasa caba cu Suzy Maduro relaciona cu fundraising. Esaki ta un evento caminda cu lo tin un bar y cushina bon surti, lo tin musica, nan a yam'e September to Remember, pero e meta principal pa cu e fondonan aki ta pa e fundacion cu ta yuda studiantenan. ku ta ku ta bishita skol ku tin retonan finansiero pa paga skolgeld, pa paga nan bukinan di skol etsetera. Un bes pa aña nan ta hasi òf diferente bia ta purba hasi evento pa rekoudá fondo. E nesesidat ta grandi ke men bo ayudo i sosten na e skol aki ta importante. Susie kon bo ta prepará pa djasabra? Bueno. Abo ta bai ta taxi dancer o ta kon? No, tambe mi mi ta bai mi so. No, hopi biaha mi ta bisa ku tur kos ta pasa ku un motibu, no? Bueno, esaki ta e m'a bin kaba poko dia ei, mi ta apresiá e airtime, pero e biaha aki tin mi tin un otro aspekto di e fiesta. Pa motibu ku nos ta pur nos ta bendiendo e e fiesta 35 florin so pa karchi, bo por kumpra via pay dot away, bo por kumpr'el gewoon paga nos bank account, nos ta manda un rekening, mas ora nos por pone riba screen e bankrekening, anto nan ta djis Manda mi un WhatsApp, 592 24 25, e ora mi mes ta wak pa mi, e ora yega mi di deliver e unda ta tuma kontak ku nan, deliver e. Pero tambe tin na Gaya Rojo, na San Nicolas, ke men si bo tin gana di bai keiru, bai keiru banda di San Nicolas, wak e obranan di arte i pasa kumpra bo karchi na Gaya Rojo, banda di Wari Polis na San Nicolas. Pero pakiko mi ta aki wei pa motibu ku nos tabata tin bandanan Reflection ku Rincon Boys ta bin toka i nos tabata tin DJ Mikey, Mike Disco. Anto nos a wòrdu kontaktá dor di e grupo Robert i su banda, apesar ku Robert a fayesé nan a kier a deseá ku su deseo, so nan a wak den su agenda, e tabatin nos marká, pero nos no a konkretisá e e performance. Dus nan kier a hasi esaki komo manera na final. Dus e dia nan ta dera, nan ta tin un jump up dia, òf ja jump up no, su ruta final dia 26 pa Kas di Kultura i dia 27 nan ta dera e parti mainta i ora anochi nan kier a Sera e dia ku un deseo ku e tabata tin pa komo e kier a duna tambe na komunidat. Pa kumpli ku e deseo i ora nos mesora bisa ok yes i awor aki mi ta gewoon bin un biaha mas mi a trese e karchi manera mi a primintí Patrick pasobra primintí ta debe mi a primintí ku mi ta trese p'e i mi sa ku nan ta graba mañan of whatever dus awe su seis karchinan pa e rifa. Pa seis hende por haña chèns pa bai e fiesta pariba ku ta na Kolegio Nigel Matthew. Ki ora ta kuminsá? E ta kuminsá ocho or, pasobra ku tin hende ta biba e banda i e ta kaba djedos or. Pero awor nos nos bandanan a bira un tiki mas hopi. Dus nan tur ta hopi kontento ku nan ta bai yuda pasobra e ta un un kos pa rekoudá fondo pa e yuda e muchanan pasobra semper mi ta bisa mester yuda e muchanan Ku riba un havo nivo school pa pa nan por tin un futuro. Pasobra si no, nan ta drop out. Anto ora bo drop out, bo bo bida por bai malo, hopi malo mes. Ke men p'esei mi kier a hasi un apelashon pa alsnog kumpra bo ticket, pasobra e ta bai bira ainda mas grandi e fiesta ta bai bira dor ku Robert su banda show ta bai ke finalisá e weekend ku of e djasabra ei ku tokando na final di e fiesta. Dus e ora nos ta invita un i tur bin pa bo sa duna na e muchanan, pero tambe enjoy un tiki, topa hende ku hopi dia bo tin si topa. Nos ta invita tur ex alumno, tur esunnan ku a yegi bai e skol ei, of nan konosé un hende ku ta bai ku a bai skol ei pa pa bin. I tambe kumpli ku e deseo di Robert mirando ku e ta tene el agenda den su agenda. E tabata tene agenda, anto ora ku nan a wak nan a bisa no, nan a tuma kontakto ku nos mesora. 35 florin bo por cumpra na Gallo Rojo, si bo ke un karchi fisico, pero tambe bo por bai riba pay dot away, bo por cumpra einan y bo por haci donacion riba e cuenta di banco na Aruba Bank tambe den caso cu por ta bo no por bai of bo no ta bai of bo no kier bai of bo no tin gana di bai, pero eri bo ta ke yuda si, anto eri facilmente bo ta bai riba e cuenta di Aruba Bank, e ta Stichting Sociaal Fonds Colegio Nigel Matthew Y nan number di cuenta ta 75 diesdos 41 01 90. 75 12 41 01 90. Esei ta pa esnan cu ke haci un aporte financiero na e fundacion aki cu ta pa yuda studiantenan di Colegio Nigel Matthew na San Nicolas cu tin retonan financiero. Pa un of otro motibu nan mester ayudo i manera ku Suzy a splika mas trempan tambe no ta kuestion ku nan ta yega duna sèn, nan ta traha huntu ku e trahadornan sosial di e skol ku ta mèldu kua di e alumnonan di bèrdat mester sosten i ki tipo di sosten mester. Anto e fundashon ta kai aden pa asina brinda un man na e studiantenan aki. Esaki ta e muchanan ku ta bayendo havo na na Colegio Nigel Matthew na San Nicolas y cu mañan ta bay ta e siguiente generacion di dokter, profesornan, ehecutivonan, IT'er, pero nan mester un tiki steun n'e momentonan aki. Suzy nos a topa djasabra. Masha masha danki God bless you. Danki Suzy Maduro ta hunto cu nos. Tin un or mas 37 minuut aki nan hunto cu nos den studio treciendo bo informacionnan pa awe ora cu nos ta mei mei siman caba aki nan treciendo tur e ultimo detayenan aki. Um, un di e temanan ku den e dina aki a zona masha atrobe ta e asuntu di Alzheimer. Ora ku ta trata di síntomanan di Alzheimer, e promé paso semper ta pa akudí na bo dòkter di kas. E dòkter di kas hopi bia por hasi un tèst chikitu, un screening pa mira kon e estado di e mente ta, pa despues di esaki verwijs bo pa un spesialista. E promé stap i e promé paso ku bo por kuminsá ta, naturalmente bo ta akudí na e dòkter di kas. E dòkter di kas bo ta bai ku bo preokupashon, hopi biaha e por hasi un un tèst chikito, ta hasi un screening pa wak kon e estado di e mente ta i despues di esaki e por duna bo un verwijzing. Awor kinanan Stichting Alzheimer a trese padilanti tambe ku tòg ainda falta mas paso pa lokual ku ta trata over di stel vast e diagnose Alzheimer. Dus esaki ta kaminda ku mi parti ta bin aden ku mi ta trese bai na pensamentonan dus di lokual ku ta trata Minister di Salubridat Públiko ku aki rato lo mi manda pa ripregunta tambe kiko ta e maneho dirigí riba e segundo paso. Disculpa mi. Awor pakico esaki ta importante? Pasobra despues cu e dokter di cas a haci e screening hopi biaha e persona no ta haña e resultado di e test y e no ta comprende tampoco kico ta pasando pasobra e no ta para duidelijk ariba papel kico ta locual cu ta pasando cune. Esaki por trece hopi problema pakico pasobra tin biaha e hendenan aki no por maneha nan placa mas, no por maneha nan situacion y ora bo ta bay wak cu nan por sin saber keriendo hinca nan mes den problema. E segundo parti di locual cu ta trata e parti pa haci e diagnose uno concreto ta e testnan neurologico cu lo tin cu tuma lugar e ora enanan via di un pet scan, un MRI of un prik lumbar caminda cu bo ta bay busca un tiki mas aleu den e curpa kico tin presente pa locual cu ta trata e malesa di Alzheimer y asina bo por yega na diagnostico concreto y caminda cu ora e persona por encamina su caminda. Pakico pasobra e diagnostico aki ta un diagnostico importante pa asina uno e persona mes por ricibi e cuido necesario cu e tin mester, e ayudo necesario, pero tambe e medicamentonan cu por yuda den e situacion cu e ta. A bira mientrastanto un or mas 39 minuut. Nos ta corda bo cu e fin di siman aki, of henter e siman aki, pero te den fin di siman tambe tin fiesta na Home Fun Super. Home Fun Super na Sabaneta ta cumpliendo nuebe aña di existencia. Y como tal, nan tin tur cos pa bo cas, pa bestia, pa coy hunga pa mucha. Tur hende cu ta buscando regalo pa tur ocasion, bo por bishita nan entre dia 26 di september, djabièrnè awo, ta dia cu nan ta cumpli nuebe aña. Tur cliente cu yega Home Fun Super djabièrnè o 26 di september y cumpra dos tipo di producto Dusty, nan ta haña e di tres gratis. Ke men cumpra tres, paga pa dos. Dia 27, djasabra y djadumingo 28 di september cada cliente por cumpra cualkier dos producto di Dusty, e di tres boter di Dusty ta na mitad prijs. 20% tambe nan tin di descuento riba tur coy hunga y Produktonan pa bai lamá te ku djaweps awor. E dia 26, 27 i 28 den fin di siman nan tin 25% di deskuento riba tur kos den e establesimiento menos riba Purina Pro Plan i tasnan di marka Toto. Tambe mi ke kòrda bo ku Aruba Bank ta informá bo ku bo karchi di débito t'ei pa bo pasa buska. Bo por busk'é na APB Hato di djaluna pa djabièrnè di nuebe or di mainta pa sinku or di atardi. Kòrda bo tin ku hiba bo ID bálido pa bo buska bo karchi di banko. Si otro persona ta buska bo karchi pa bo, e mester trese formulario di outorisashon firmá i un kopia di bo ID. Si bo a risibí bo karchi entre yanüari i ougùstùs, ya bo tin bo karchi nobo kaba, bo no mester buska mas. Si bo a risibí un email ku ta indiká ku bo karchi ta kaduká na sèptèmber binti 25, anto e ora bo karchi ta kla pa buska na Aruba Bank Hato. E distribushon aki ta solamente pa karchinan ku ta kaduká desde òktober 2025. Esaki ta bo debit card di Aruba Bank ta warda bo. Kòrda bon, no na banko sino na APB Hato. Einan tin un card pick-up center di djaluna pa djabièrnè di nuebe ora di mainta pa sinkor di atardi. I Gloria ta kòrda bo ku na Olive Garden di diesshete di sèptèmber te ku diesshete di òktober, un luna largu, di djaluna pa djabièrnè, si bo bai kome entre tres or di atardi i seis or, den e tres oranan ei, bo kome i bo ta tira un dou. E dou mester sali seis, tur hende na bo mesa ta come gratis. P'esei pasa na Olive Garden, disfruta di un dushi pasta, purba bo suerte ke dou, anto asina bo ta pasa bon. Topa mi na Gloria. Credits di un loan pa bo nobo nobo, e loan nobo aki yama Energy Loan. Ke Energy Loan di Credits bo ta haña financiamento te ku 100,000 florin, un tasa di interes reduci di 4.95%. Perfecto pa inversionnan manera panelnan solar, lusnan led, auto electrico y hopi mas. Inverti awe, spaar mañan. Aplica via Qredits.com of yama Qredits na 582 2250 pa mas informacion. Wendy's ta informa bo cu nan combo di luna ta e Grilled Cheese Cheeseburger. E ta costa unicamente 14 florin cu 95 cent. Purba e luna aki, e combo di luna, grilled cheeseburger, claro, e ta bin ke batata, ke Coca-Cola, semper ta ei, pa henter e luna di september. Cool Squad ta informa bo cu nan tin e airconan di mas barata pero miho calidad di Aruba. Airconan ta cuminsa for di 12,000 BTU na unicamente 499 florin, 18,000 BTU 799 florin, 24,000 BTU 999 florin. Kòrda bon, tur ta bin ku double condenser. Nan ta situá na Wèg Seru Pretu 9 na San Nicolas. Bo por yama nan na 583 6367 òf bo por manda WhatsApp 568 9593. Nan orario ta djaluna pa djabièrnè, ocho ora di mainta pa dios ora di mèrdia i di un ora di mèrdia pa sinku ora di atardi. Djasabra tambe nan ta abrí. Di ocho or di mainta te ku 12 or di merdia. E fin di siman aki bo ta invita bo pasa The Movies na Gloria. E nan na The Movies e weekend ki nan tin concierto special riba pantaya grandi. Blink 182, bo tin Linkin Park y bo tin e concierto di Elton John den Dodge Stadium Farwell Yellow Brick Road. Tur esaki e fin di siman ki na The Movies. Y djasabra, of den e caso aki, For di djaweps kaba, mañan pa seis ora di tardi, lo tin na na misa di Oranjestad, na misa lo tin un misa na nobena na honor di San Francisco de Asis, e patrono di parokia di Playa. Mañan djaweps 25 di sèptèmber for di seis ora di tardi na Pro Catedral San Francisco. Espe ta sigui un santo sacrificio di misa. Nobena lo sigui tur dia pa seis or di atardi. Dianan 26, 27 i 28 di sèptèmber lo tin Tridium di San Miguel Arcángel ku ta kuminsá pa un kuarto pa seis di atardi sigui pa un santo sakrifisio di misa. Fiesta patronal na honor di San Francisco de Asis lo ta djasabra kuater di òktober i lo tin un proseshon ku lo sali for di Hòfi Mama Maria pa seis or i mei di atardi. Tambe pa e dianan aki manera nos a informá bo ayera, ID Realty Group, Realty Group ta presenta e di dos temporada di Real Estate den bo bario. Entre 23 di september pa 2 di october nan ta bai bishita Sabaneta, Noord, Paradera y Santa Cruz pa brinda bo informacion directo y practico riba un tema hopi importante, aplicacion di ley di competencia den sector di real estate y ley di consumidor, cu enfoke riba contract di huur di vivienda y apartament. E seshonnan ta kompletamente gratis i lo tuma lugar di shete or i mei te ku dies or di anochi. Aruba Fair Trade Authority i Servisio na Defensa di Konsumidor tambe lo ta presente pa kontestá tur bo preguntanan direktamente. Real Estate den Bario ta un oportunidat pa komprondé bo derecho i tuma desishonnan informá den mundu di real estate. Pa registrá, manda un WhatsApp na number di telefon dos nobenta 24 47. Real Estate den Bario. E siguiente edicion pues ta mañan 25 di september na MFA Noord. Y tambe djasabra 27 di september nos ta invita bo bo bai bishita y atende e evento di celebracion di 43 aña di e grupo di Corsou Era. Hopi a bin, hopi a bai. Era t'ei keto bai, lo t'ei Boy Today, Little Leito, Eldrich y Moises Ramos. Tambe lo tin invitado special cu lo bini den e fiesta aki cu ta Gibi Doran, Erwin Llano y Tico Benoni. Tambe lo t'ei disc jockey Argenis Huerta. Tur esaki lo tuma lugar y bo por haña bo por busca bo karchi na Citgo Boulevard of na Citgo Esoville. E evento tuma lugar na Sport Boys Djasabra awo 27 di sèptèmber, òf no? Aruba, 27 di sèptèmber t'e fecha, selebrashon 43 aña era. Huntu ku nos ta bai tei tambe Shine Music akompañando Irving Luwiano i tambe Gibi Duran direktamente for di Kòrsou. Dia 27 di sèptèmber aki den Sports Boys. Selebrashon 43 aña era. Nos ta warda bo. Klabá manera bolo preto na bruid. Boy today tambe lo tei. Kentucky Fried Chicken ta kòrda bo ku nan tin e speshal pa e dianan aki, e Crispy Barbecue Chicken Sandwich. Mira aki, pa solamente diesnuebe florin ku kuarenta i sinku sènt pa tempu limitá un kombo na Kentucky Fried Chicken, Crispy Barbecue Chicken Sandwich. Bo por pasa anytime na kualkier Kentucky situá stratégikamente tur rònt di nos isla. Y Quota International di Aruba ta informa bo cu entre 22 pa 26 di september ta tuma lugar e siman di concientisacion di cuido di oido. Bo por tuma contacto cu FEPO, cu The Specialist na SVB San Nicolas of tambe Aruba Hearing Institute and Audiology Center. Quota ta invita bo pa entre 22 y 26 di september check bo oido. I pa bo haña sa ta kon bo ta pará ku e oido. Esaki ta siman di konsientisashon di kuido di oido. I awe djaranson na Wayaca shen 99, einan ta na Oxygen Cocktail Lounge, awe nan tin wings pa un florin. Solamente un florin i nan tin bucket special di 30 florin pa balashi i chill. Nan ta invita bo pa e happy hour for di seis or di atardi te ku ocho or di anochi. Awe djaranson na Wayaca 199 for di sinku or di atardi te ku dies or di anochi. Wings ta bai pa solamente un florin. I Oxygen tambe, Oxygen Cocktail Lounge korda bo tambe ku si bo ta buskando pa merdia entre diesun or i mei ku dos or i mei di merdia nan tin special tambe pa di kuminda awe ta dja djaranson kaba awe tin sopi di galiña ku side choice funchi of pan nan tin spaghetti bolognese of chicken alfredo ku pan esei ta pa awe djaranson mañan djawe bisa bo adelanta kaba mañan nan tin sancocho side Choice di funchi of pan, nan tin bistek di carni encebollado, aha, aros blanco of aros moro, banana asá. Tambe mañan djaweps tin higra encebollado, aros blanco cu banana. Esei ta pa bo ta prepara pa mañan. Nan prijs di dia ta dje, sopi di dia ta costa unicamente diesun florin. Nan tin sopi cabrito pa dieseis cincuenta, sopi oester pa dieseis cincuenta. Tur cuminda cu un soft drink ta costa unicamente diescinco florin. Mientras tanto, prome cu nos continua, mi tin cu bisa bo cu awe nos tin cu manda pabien pa Dòkter Jasmira Wiersma. Jasmira Wiersma awe ta cumpli unicamente 30 aña di edad. E ta aya na Kòrsou. I pabien ta bini pa di su mayornan, Randolph i Jessie Wiersma i demas famianan di Aruba i Kòrsou. Na Dòkter Jasmira Wiersma na Kòrsou awe nos ta manda palabranan di Pabien y nos por keda sin felicita tambe e Shohaira da Silva. Awe tambe cumpli un aña mas di bida. Su tata Manuel ta manda palabra di pabien na su prinses. Shohaira tambe den den nomber di su su casá, su yunan, tur cu stim'é. Shohaira masha masha pabien awe riba bo fecha natal. A bira un or mas 50 minuut. E proyecto di Ku DOW ta hasiendo di micro paving pasobra bo mes sa riba Green Corridor spesifikamente banda di Pos Chikito nos haña hopi keho, hopi hende no ta kontento ku e kalidat di asfalt ku e kompania ta usando pa drecha kaminda. Normalmente no tin keho riba e grupo ku ta maneha Watty Vos Boulevard i Green Corridor pero nan a usa un material banda di Pos Chikito ku e pueblo no ta aseptando. Nos a kombersá ku Elisa Chi Cheng, e ta e relacionista publico di DOW pa conta nos kico ta kico cu e proyecto aki di micropaving. Na primer lugar mi tin cu recorda nos automobilistanan, nos habitantenan corda esaki ta un proyecto di Green Corredor, dus camindanan di Green Corredor solamente ta bay haña e mantencion akinan. E micropaving ta un sistema di preventivo di mantenshon pa e kamindanan no sigui sker. Dus esei ta bai tuma lugar, manera mi a bisa, te ku fin di òktober riba kamindanan di Green Corredor solamente. Normalmente nos ta wara mas o menos dos ora pa e kaminda seka, anto e ora outonan por pasa riba dje. Pero si tin skeurnan durante i despues, esei lo esei lo mester wòrdu drechá dor di e kontratista CEC. Kompleto, e e proyekto kompleto lo haña su manera nos ta bisa beleiding òf markashon. Tambe mi kier remarká tambe ku nos ta pidi tur outomobilista ku tanten ku e kaminda no ta habrí pa no pasa riba djele pasobra tanten e ta muhá ainda. Nos ta haña basta mi no ke bisa reklamo pero ku outonan ta bin reklamá pero pasobra dor ku nan ta pasa ora e kaminda no ta habrí. Esaki ta Elisa, yu di Mary. Manera ta zunda ta zunda, ta kla pa zunda tur hende. Yu di Mary singa ta, oh, mira aki. El a konta nos tambe ku DOW lo terminá ku e kosta di Bushiri, tin trabou no ta andando i banda, i nan lo kontinuá te ku na mart próksimo. Ke men bo ta bai sigui mira moveshon di DOW, mi ta mira nan ta drechando e manera un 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 walkway tambe nan manera un tipo di linear park pa esnan ku ta kana tardi esaki aki na Bushiri tambe tin konstrukshon andando. Number 13, ruman. Si trabounan di Bushiri nos ta bai traha un walkway, dus e nomber di e proyecto yama Bushiri Shoreline. Ta un continuacion di e pad, of ya, fietspad y walkway ta bai wordo haci. Pero mi mester menciona tambe cu na begin di october ta bai tuma un paro pasobra e manera nos tur sa cu tin e competencia di beach tennis. Anto nos ta bai tuma un pausa un rato pa e torneo por tuma lugar y despues di esey e proyecto por sigui. E proyecto di Bushirikinan ta programa pa tuma te otro aña mart. Pero manera mi a bisa boso, nos ta bai tin un pausa eigenlijk dos biaha den e aña akinan durante e torneo di beach tennis y manera nos tur sa den december tur contratista ta baha cu nan bou vakantie. Manera awor akinan boso por wak tin heki rond. Dus esei ta bai keda tur esten, pero e trabounan eigenlijk ta bai para pa ora durante e torneo tuma lugar. Mientras, mientras tanto mi tin ku bisa bo tambe ku banda di kasinan na Julianastraat e banda bo ta mira unda bo tin e brug di Lagun, e brug ku ta pasa net banda di ex kas di gobernador, einan tambe bo pasa bo ta mira trabounan andando. Elisa konta nos ku einan DOW lo tuma shen dies dia di trabou pa por renobá e brug aki ku tin brug ta datá for di aña diesnuebe kuarenta i ocho. Babo di un bista. Sí, nos ta kinan awe na e brug di Wilhelmina. Siman pasá nos a menshoná ku nos ta bai sera un dia di kaminda pa crane por laga e sakunan den awa. Nos ta bai kuminsá ku e renobashon di e brug. E brug akinan a wòrdu trahá na aña diesnuebe kuarenta i ocho, dus despues di 77 aña e brug ta bai haña un renobashon basta grandi bèk. E trabou akinan ta programá pa tuma lugar entre shen i djes dia di trabou. E sakonan wòrdu poni banda banda, nan tin ku bai pòmp e awa pa asina e trahadornan por traha bou di e brug. Despues di aña 1948 no ta tin yu mantenshon mas. Nos awoki despues di basta aña nos ta bai hasi un renobashon intensivo, as in na banda di e brug i bou di e brug kompleto. Dor ku e trabounan ta bai wòrdu hasí bou di e brug, kaminda no ta bai wòrdu será. E dia solamente a wòrdu será pa nos baha e e sakonan den awa. Nos a siña algu nobo. E brug yama Brug di Wilhelmina. Fèns ten sin ku mi ta biba banda, mi ta sa ku e brug yama Wilhelmina. Mi sa ku tin e Wilhelmina Parknan, pero awor mi a komprendé ku e brug tambe yama Wilhelmina. Despues di 77 aña nan ta bai renobá E brug aki ta bai duna un un nan ta bai kita e awa ku ta pasa bou dje pa nan por renobá ful e bou. Mi ta suponé esei 77 aña e brug ta den basta mal estado, dus Elisa a informá nos ku esei tambe ta bai tuma shen dies dia di trabou pa DOW por keda kla kuné. Tin un normal 55 minüt, nos ta pendiente pa i Aruba i nos tin e. otro evento ku ta na kaminda. Nos tin un juffrouw mas bunita ku Godfried ki den ke men awor si kos drecha den studio aki. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, Te kos ta bon? Bon, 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 danki. Nos ta kla pa e evento, konta nos. Si, wèl, Patrick, asina mes, nos ta bezig awor aki huntu ku Invidia Media Events pa nos bin trese un bes mas e komediante konosí Marco, kende ta bai bin pa dies di òktober aki nan na Aruba. E ta bai tei un e dia anterior na Kòrsou Kòrsou, korekto. i pa djabièrnè dies di òktober e ta bai ta na Aruba pa asina duna su stand up comedy un bes mas aki nan. Unda e ta bai tuma lugar? Esaki ta bai ta na Renaissance Convention Center. E ta bai ta portan ta bai habrí for di ocho ora i media anochi kaba. I awe nos ta bin kinanan pa eigenlijk anunsiá ku awe e ticketnan general a sali kaba riba benta. I bo por haña nan esakinan na na Superfood i tambe na Espiga de Oro Ponton. Dus nos ta hopi hopi kontento pa por anunsiá esei i anunsiá di biaha akinan se kabo pasobra esaki ta algo ta bai manera pan kayente. Sí, esaki ta morto kachó. Pasobra el a bin Aruba aña pasá òf dos aña pasá? El a bin binti bintitres. Bintitres, sí, mi ta kòrda ta ei. Sí, sí, el a bin promé ku Covid tambe i tur dos biaha tabata sold out. Dus e ta algo ta bai hopi lihé. Dus awe e generalnan a sali. Loke ta mesa Ya caba por aplica pa nan. Okay. Esakinan ta, mi ta bay bisa di biasen aki, nan ta mesa di ocho persona y esaki ta 180 florin cu ta inclui dos boter di prosecco. Y bo tin e seccion oro tambe cu tambe ta mesa, esaki ta 150 pa persona. Y pa loke ta general e ora manera mi a caba di menciona, nan a sali awe pa 100 florin y esaki ta first come first serve. Dus esakinan bo ta haya siyanan, stoelnan individual, caminda cu esun cu yega trempan. Ta bebe awa limpi. E ta na Spiga de Oro. Na Spiga de Oro Ponton bo ta haña e ticketnan y tambe na Superfood. Ya caba nan ta Nan ta e caba. Si. Men yegi nan busca bo ticket pa asina sigura bo entra. Acorda bo esaki ta tur bia ke bin e meneer kita sold out. E ta sold out. E ta hende ta gusta e ta masha masha humoristico bo ta bay hari fe ora bo drenta y ora bo bay cas ainda bo kak ta haci dolor. Ke men pa bo ta pendiente pa esaki awe karchinan general ta sali na Superfood y Spiga de Oro na Ponton. Y Patrick, mi lo ta keda sin menciona cu esaki ta bay ta un combinacion, mira ke ta bay ta riba un djabièrna, y e ta bay ta un combinacion di musica y comedia. Dus nos ta bay tin tambe DJ nan, nos ta bay tin DJ Golden, DJ Andrew Mix, y tambe nos lo cera e anochi cu Rumba Caribeña live. Dus e ta bay ta un anochi di harimento, bailamento, e ta un djabièrna, dus mi ta sigur cu boso lo no ke bay perdele. Nos ta ei klabá manera bolo preto na bruid. Danki pa bo bishita, Jenny. Danki, Patrick. Tin un normal 58 minuut. Resientemente tuma lugar e selebrashon rond di Dia Mundial di Turismo. Nos no a dedica e atencion necesario pasobra tin hopi hende, hopi invitado, hopi hende den e industria aki di turismo tabata presente y e aña aki a duna hopi atencion na crea balans. Aruba yega na dado momento na un tip, of bo ke yam'e un top. Nunca bo no ta bay yega na final, pero nos a yega na un scenario, un situacion cruzada caminda cu nos no por bay sigui enfoca riba mas cantidad. Pa hopi aña nos a scucha nan papia di ban riba calidad en bes di cantidad, pero awoki ta hopi urgente pa nos bay na calidad. Esta scoge ki tipo di turismo nos ke y ki ki turismo cu ta gusta kico. Y den esaki nos ta buscando e turistanan cu ta aprecia naturalesa, cu ta aprecia medio ambiente. Aruba Tourism Authority lansa campañanan cu ta bisa si bo trata Aruba bon, Aruba ta trata bo bon bek. Anto e tipo di mensahenan aki ta bayendo woki afo pa e e turismo cu ta bin Aruba y ta un bon dia pa tur hende na nivel di ministro, na nivel di directornan, e general manager di hotelnan, companianan, tour operatornan, hotelnan, men sa bisa caba, tur bini hunto y refleha riba kico ta bay pasa den e siguiente aña. Como mi por bisa bo si, e siguiente high season cu ta biniendo aki di turismo cu ta cuminsa na november, december, lo ta esun miho den henter historia di nos pais. Awe ta un dia mundial di turismo ku nos ta selebrando awe. E ta un dia ku nos por tuma pa gradisí e miles i miles di personanan na Aruba ku ta traha den turismo, ku ta hasi nos industria prinsipal na Aruba eksitoso. E ta tuma e esfuerso di miles i miles di hende ku ta traha duru tur dia. I nos ta hopi gradisido na e personanan aki, nos ta bisa nan danki. Nos aki ta un dia pa hasi esei. I e dos, di dos parti di un dia manera awe ta ku e ta un oportunidat pa bo komo industria i komo pais pa reflehá riba kiko. turismo ke men pa nos pais i tambe kiko nos kier pa e ta den nos futuro. Dus mi ta kere awe ta un dia pa nos reflehá, pa nos wak kiko ta e strategianan ku nos ta skohe pa nos mes komo un pais, kon nos ke pa e industria aki benefisiá nos pais i nos hendenan na Aruba. Esaki ta un dia pa hasi esei. Nos ta un asosiashon di henter e industria di turismo, no solamente di hotel. Nos tin 160 kompania ta miembro di diferente paso, di partinan di industria. I e retonan di mas grandi ku nos tin aktualmente ta infrastruktura, nos ta mira, no? Nos ku nos tin, pa kuminsá tin e parti di strategia di turismo, dus kiko Aruba ta skohe pa su mes. Nos tin hopi kombersashon di kiko kiko turismo mester ta pa Aruba, si ta benefisiá Aruba bastante òf no. Pero nos falta konosementu di kiko e industria ta hasi pa Aruba, pero tambe falta ainda un direkshon nobo, un direkshon nobo ku henter e pais por karga. Esei ta uno. E di dos ta ku nos tin hopi reto ainda ku infrastruktura, manera e e Bubali Plas, e pa e awa sushi na Bubali Plas, e planta ei ainda no ta na kapasidat. Nos tin hopi kayanan ku no ta den bon kondishon. Dus nos ta kere ainda komo un produkto di Aruba tin ainda hopi risiko, tin ainda hopi kosnan ku mester drecha. Mi ta kere awe sigur ta un dia bunita, un dia unda nos ta refleha riba e industria, no solamente e industria di turismo pero e importancia tambe di dje pa tur esnan cu ta labora den e industria. Ta sigur un momento unda nos ta refleha pero tambe comparti strategianan pa e añanan cu ta bin. Y mi ta kere awe mainta nos a haña diferente hende cu a duna Nan speech cu a comparti strategianan, entre otro ata a comparti nan strategia di binti 30 y sigura nos como Airport Authority ta keda importante como un di nan partnernan, como un partner stakeholder strategico pa sa tambe kico ta e planonan den e añanan cu ta bin. Vooral riba e parti di sostenibilidad, e parti di con nos ta balansa turismo na Aruba, sigur ta topiconan cu nos ta comparti ideanan riba dje. Mi ta kere den nos rol y capacidad como airport. Conhunto cu tur partnersnan, gobierno pero tambe Aruba Tourism Authority, tambe nos rol ta cu nos tambe tin un keda crece, expande. Nos tur ta wak cu airport ta hopi activo riba e parti aki, ta hopi inversionnan ta wordo haci pa e next coming years cu nos por atrae pero tambe cu nos por acapara tur e turistanan y pasaheronan cu ta pasa. Bisando esey, si, inderdaad nos ta wak un aumento di buelo, vooral den e parti di winter. Mi ta kere nos a comunica esaki un par di siman pasa, cu nos tin un subida basta hopi den buelo den e lunanan di winter. Y si, airport ta preparando riba e parti operacional pa esaki y sigur pa nos por duna bon bini nos pasaheronan, pero tambe brinda e servicio cu nos ke duna como un airport tambe. Separa di AHATA y tambe Aruba Airport Authority, nos a conversa tambe cu Ronella Cruz. Ronella ta e CEO di Aruba Tourism Authority, cu ta entidad cu tin e helicopter view riba tur loke ta turismo di nos pais y nos a papia cune enfocando di ok, nos riba Dia Mundial di Turismo, kico turismo tin pa Aruba pa e siguiente temporada? Bon, awe nos tin manera semper nos ta conmemora e hecho cu nos ta biba di turismo, nos ta comparti informacion cu tur nos socionan y nos ta haciendo manera amplio, pues no solamente e aña aki nos a enfoca riba e conferencia aki, pero e aña aki nos a bay mas leu ainda tambe, nos ta tin sesionnan siman pasa, diferente sesionnan separa cu hobennan, pues motivando nan. Y no solamente enfocando riba turismo, pero principionan di bida, norma y balornan, equipa nan y motiva nan na final di dia si pa nan ta cla pa aporta na Aruba y principalmente na Aruba su turismo. Pero tambe nos no a lubida nos adultonan mayor. Nos ta tin diferente encuentronan treciendo alegria, agradeciendo nan tambe pa nan sigur aporte na nos mundo di turismo. Turismo con cu bay con cu bin ta toca tur hende aki na Aruba. Indirectamente, directamente y ta algo pa celebra. Claro, reto tin semper y nos lo para keto sigur awe na retonan cu tin tambe y no ta desconoci hopi di esakinan y ata ta encuesta nos comunidad tambe pa asina nos sa tambe kico ta biba, pero nos ta bay bisa tambe ilustra kico tur a bin ta haci y kico tur ta e planesnan pa otro aña tambe. Y esnan ta cosnan importante y sperando cu nos lo worde motiva. y inspira dor di otro. otronan ku tambe ta personanan klave den e mundo di turismo responsabel. Por ehèmpel nos tin e CEO i president di un di e institutonan na Hawaii ku ta ei presente awe, pero tambe un persona di Oxford Economics papiando riba situashon ekonómiko na Merka, kiko esei por nifiká pa Aruba i su turismo tambe. I sin dubidá diferente otro komponente ku nos tin komo sorpresa awe. Pues hopi kontento. Dianan asina aki ta pa reflehá, pa mustra kompromiso, pero mas ku tur pa gradisí tambe pa tur lokual nos tin, tur lokual nos a mira i gradisí tur lokual, tur hende pa lokual nan ta hasi pa nos ta e turismo i e industria ku nos ta awendia. Ku su reto, pero ku hopi, hopi punto positivo. Minister Wendrick Cecilia, Minister di Turismo, a destaká tambe riba e, manera su bisa bo, hende i sostenibilidat riba Dia Mundial di Turismo. Manera ta konosí, djabièrnè último, diesnuebe di sèptèmber, Aruba Tourism Authority a organisá e World Tourism Day Conference i esaki a tuma lugar na e prestigioso Saint Regis Resort Aruba. Awe nos ta konmemorá Dia Internashonal di Turismo. Awe na e konferensia organisá pa Aruba Tourism Authority nos ta presente pa komuniká un mensahe di parti di gobièrnu di Aruba i sigur Minister di Turismo. Ta kere ku turismo ta e kurason di nos ekonomia, nos a reindiká nos ta dependé di turismo komo pais, ochenta por siento di nos GDP, kuarenta por siento di empleonan ta wòrdu generá for di industria di e sektor di turismo i hospitalidat. 30 por siento di tur lokual ku nos empresanan registrá ta relatá direktamente òf indirekto na aktividatnan di turismo i awe ta un dia pa nos reflekshoná. Mi ta kere ku turismo a trese hopi kosnan positivo pa Aruba, hopi impakto positivo, a kambia bida di hopi hende, tabata tin un instrumento útil pa nos por kombatí inigualdat ekonómiko, krea ekuidat sosial i mi ta kere ku na e momentonan aki nos ta pará Un cruzada determinante con nos ta bay sigui cu maneho di turismo di nos pais. Y awe, mesun cos cu e tema di e conferencia, practicanan y transformacion sostenibel mester ta e contesta na e preguntanan di con hopi mas y ki tipo di expansion mas. Mi ta kere cu nos di parti di Gobierno di Aruba a invita e diferente stakeholdersnan pa sinta na mesa pa hiba un dialogo extensivo pa diseña locual ke ta e caminda pa e futuro di turismo di Aruba. Nos kier ta arquitectonan di un modelo di turismo enfoca riba sostenibilidad, ariba impacto positivo exclusivamente pa nos comunidad, den harmonia cu naturalesa, den harmonia cu ta locual cu nos ta cu nos aspectonan ecologico, pero mas importante unda cu nos cultura, nos herencia, nos autenticidad ta resalta. Y nos a anuncia awe tambe cu siman pasa nos por a firma un MOU cu diferente stakeholdersnan, ata, AHATA, Triple A, apa, asociacionnan di real estate na Aruba, diferente otro entidadnan, autoridadnan, organisacionnan relata na turismo a sinta na mesa y a firma un declaracion di intencion pa nos bay drenta den e dialogo aki cu un meta y e meta aki ta pa diseña e modelo aki nobo di turismo cu impacto positivo pa nos comunidad y nos ta sumamente contento cu riba e dia di awe nos por reflexiona unda nos tabata ta, te unda nos a yega y tambe tin perspectiva pa futuro unda nos ta bay. Tur locual cu ta e tensionnan cu bo ta mira internacional pa loke ta trata e desaroyo di turismo, nos ta sinti nan akinan na Aruba tambe y ta momento pa nos por hiba un dialogo serio pa nos por atende cu esaki, pero ta un esfuerzo colectivo di tur cu ta forma parti di industria y mi ta kere pa comunidad di Aruba ta un momento special pa nos esaki ta nos pilar economico pero pa tur cu ta depende di e pilar economico aki e tambe ta importante y locual cu nos a resalta awe cu ta hopi importante cu e exito y e clave di exito di turismo di Aruba ta nos hendenan. Nos a indica cu e curason di nos economia ta nos hendenan, e hues y lomba di turismo ta nos hendenan y nos a indica cu e curason ta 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 genera vitalidad y prosperidad pero ta nos hendenan ta garantisa stabilidad y nos maneho kier enfoca ariba e hende, hende homber y hende muhernan ordinario haciendo cosnan extraordinario cu resultadonan extraordinario pa turismo y esaki ta e mensahe cu nos a hiba awe, un mensahe di sostenibilidad, un mensahe cu nos hendenan ta e heroenan y actor principal di turismo di Aruba y tambe cu e direccion nobo cu nos kier bay hiba un dialogo extensivo riba dje. Ta Minister Wendrick Cecilia, Minister di Turismo y Transporte di nos pais. E presidente di Comision di Turismo den Parlamento ta señora Jennifer Arends Reyes. E tambe tabata presente y a elabora riba e dia importante aki pa loke ta trata nos economia. Mi ta kere como un pa nos di Comision di Turismo di Parlamento e ta un honor pa nos ta awe mainta como invitadonan tambe pa e World Tourism Day caminda cu nos ta observa hunto cu ata awe y otro stakeholdersnan tambe e importancia di e dia aki. Aunke ke ta wòrdu selebrá dia 27 di sèptèmber, awe tòg nos ta para un rato kieto pa wak e importansia kiko tin keynote speakers ku nos por kontribuí pa mehorá ainda e vishon ku nos tin pa kompartí e progreso di Aruba pa e bira bienestar pa henter un pais. Mi ta kere ku sigur e parti di turismo ta e parti prinsipal, e ader prinsipal pa pais di Aruba. Nos tin ku keda enfoká ariba dje, mehor'é. i pa bira un turismo sostenibel pa Aruba. Riera sigur e ta algo ku nos por logra, nos ta un isla chikito, nos ta un isla sigur resiliente ku hopi forsa, ya bo ta wak e shift kaba kon nos ta propaganda Aruba mas tantu riba e parti di sostenibilidat, mas tantu enfoká riba e parti di kalidat, no tantu riba kantidat, riba e parti di masa turismo, ke men ya kaba nos por wak e indikadornan tambe. Caminda cu nos ta cambia di estrategia, tambe mirando e desaroyonan politico andando den region. Pero sigur mi ta kere cu Aruba tin hopi potencial, e ta un destinacion hopi stima pa repeated guests, kende nan ta keda bin y haci Aruba nan segundo cas. Tin dos or mas 12 minuut. Promé ku nos bai awe, nos ke manda palabra di felisitashon na Eishel del Obre. Eishel del Obre ta e yu muhé di nos kolega Alá del Obre. Bo no por imaginá bo ku Alá por traha yu asina bunita, pero esei ta danki na su mama Wendy. Eishel del Orbe awe a termina cu su estudionan na Hulanda, ta studiando den e mundo di salud publico, medicina, etcetera, y ta un orguyo di Dakota. Pabien na Eshel del Orbe, y nos a spera di scucha hopi mas di bo pronto. Ta biba na Hulanda studiando y e ta sigui trahando, pero ta sigui studia y sigui desaroya den e mundo ey. Hopi pabien. Ta dos ora mas 13 minuut. Ons a yega na final, Roman. Sí, na tur kos ta yega un final i pa e dia djawe esaki tambe. Ya, mi ta kere nos a sirbi e komunidat un bia mas atrobe. Trese mas informashon pa bo. I no solamente na Aruba, rònt parti di mundu tambe. Na Hulanda un gran kantidat di nos hendenan tambe ta sigui nos al pie de la letra. Tur kaminda. Sí. Kaminda ku nan ta vakansi, nan ta keda wak enfoke. Nos ta manda tur un saludo pa tur i nos informá tambe ku otro luna na oktober dia 29 riba un djaranson lo tuma lugar elekshon na Hulanda i nos lo tei huntu ku Godfried pa durante henter e siman ei trese kobertura for di Hulanda pa asina bo tambe sigui e desaroyonan di serka. Manera bo ta skuchando e ultimo dianan aki ku varios politiko di Aruba, binmento di leynan di konsenso den Reino etcetera, kada biaha nos ta mas serka di otro i ta mi ta kere subraya e nesesidat pa nos ta hopi mas serka ku Hulanda. Nos a mira e ora ku pandemia dal, ora ku no tin sèn pa paga niun hende, ta na mama Hulanda nos a akudí. Entonces e ora mihó nos keda bon ku mama Hulanda Pa asina nos por traha huntu, pasobra nos so por bai dilanti, pero huntu, huntu ku nos rumannan den Karibe Hulandes, huntu den Reino, nos ta bai hopi mas dilanti. Esei ta lokual ku nos lo bai aksentuá durante e bishitanan ei, durante e dianan ei na Hulanda ku tin elekshon, no tin, Godfrey ta bisa mi tin un yu di Kòrsou sigur ta partisipá riba lista pa elekshon na Hulanda. Nos no tin rubiano na e momentonan aki. Tene, nos no registra esei, pero ta un kantidat grandi. Nos tin osenan ku ya kaba kuminsá informá pa nos i ta tin di nan ku ta persona ku tabata metí kaba den polítika, tantu gemeentelijk komo landelijk na Hulanda. Esun ku nos sa sigur ku ta riba lista di ChristenUnie ta señor Heiko Cecilia. Anteriormente un persona ku a studia lei e ta i el a traha na Kas di Antias, despues ku a bira Kas di Kòrsou e tabata hefe di finansas i asuntunan hurídiko einan. Di Kòrsou mes òf di Boneiru? E ta famia radiká, Cecilia, famia radiká di Boneiru, Boneiru. meskos ku nos minister akinan, Tambe Minister ta bini di Cecilia tambe. Boneiru. Sí. Tata ta di Boneiru. Sí, esaki tambe ta uno asina, pero ku hopi tempu bibá tambe. Ta number 26 riba e lista di partido ChristenUnie i nos ta spera pa e siman benidero pa e dianan ku ta kontinuá promé ku elekshon pa Staten General di Hulanda, Tweede Kamer di Hulanda, haña e lista tambe kompleto di nos sidanan Rubiano i tambe di nos islanan kas ku ta postulá riba lista di e kantidat di partidonan ku tini ta bai elekshon. I mester bisa ku señor Bondebal kual nos minister presidente señor Henny Eman a hiba kombersashon kuné, mi mester apuntá e kristian demokratanan, nan ta meskos ku avp tambe ta karga mesun ideologia i asignatura, nan ta bayendo den bon direkshon. CDA. CDA, si, Cristian Democratanan di CDA ta bayendo den bon direccion. Di ultimo cinco asiento cu nan saca, awor aki den ultimo encuesta nan ta para cu un cantidad di diesshete asiento, siman cu ta tras di lomba aki. Si, e tin di haber ke hecho ta cu nos no mester lubida cu ora Pieter Omtzigt cu mal contento cu e tabata tin pa motibo di e toeslagenaffaire a bandona CDA, Hopi dje esnan ku tabata malkontentu den e partido aki a bai kuné. Awor aki ku e partido aki no a logra, pa tur e motibunan ku nos a menshoná den transkurso di siman i lunasnan, nan ta bayendo kas bèk. Sí. Awèl, laga nos ban mira. A bira dies or mas dieseis, dos or mas dieseis minüt, perdon. Nos yama bo danki pa bo sintonia. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda bo por sigui bo notisianan di serka. Ta p'esei di kurason nos yama bo danki i nos ke pa bo sa ku nos ta apresiá ku apesar di tur e opshon Ku tur merdia bo ta klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui enfoke di serka. Pasa un felis atardi i te maña merdia, si Dios ke. Aruba, mi kier acorda bo cu pronto un biaha mas na Aruba lo tin e seminario, e E-Seminar, sí, di negoshi di E-Aruba Business Seminar cu ta bin bek dia kuater di oktober na Aruba. E ta bai ta den Renaissance Convention Center. E ta esencial pa tur tipo di compania, ni con grandi ke ta, bo por bai cu full bo team y siña di expertonan riba diferente Tópiko. E ta un bon oportunidat. Kuminsá reservá, buska bo ticket na entre otro Superfood Aruba pa 75 dòler. Studiante ta paga 33 dòler. Akinan bo por bin eksplorá e futuro inteligensia artifisial, digital marketing, social media, e-commerce i business growth ku oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify. i NFL di USA i Brazil. Ke men nos ta warda abo i ta bai tin entrepreneurnan eksitoso lokal tambe. Wak pa abo no keda afó di e seminario di i-Aruba e biaha aki kaminda ta amplia bo konosementu den un evento asina importante pa abo mes. Tambe kòrda ku PKF, PKF ta kla pa yuda bo ku tur loke ta bo situashonnan di impuesto, manehá kona di bo finansas, impuesto, diferente kos ku nan ta hasi pa bo, advisory services, tax and corporate legal services, audit services, financial statements, bo tin doló di kabes ku bo asuntunan di impuesto, shownan akinan ta ekspertonan di hopi dékada ta kla pa atendé ku bo. Dos ochenta. Sero nuebe nobenta, dos ochenta sero nuebe nobenta tuma kontakto ku nos i nos ta kla pa atendé ku bo. LG Smith Boulevard 64. E ta keda poko pariba di e senso kaminda ta RBC riba LG Smith Boulevard. Einan e ta situá i bo por pasa libremente na nos ofisina. Nos ta warda ariba bo. E komediante venezolano Marco lo ta bek na Aruba despues ke tabata un sold out den Renaissance Convention Center. E ta, bo mes sa, e lo ta bek ku un show nobo net prome ku su tour na Europa. Keda pendiente pa e fecha, pa asina bo tambe reserva bo ticket pa Marco ku ta bin pone bo hari bai gol. Desti, Desti mas ku sinkuenta aña ta un produkto di limpiesa, anto abo tambe por kumpr'é. Na Europa e ta number one. El a yega Aruba i hendenan ta kontento kuné tambe. Bo ta hay'é pa bo hasi bo kushina limpi, limpia stof, hasta di grisa bo motor di outo, pa limpia tas, pa limpia palo, pa limpia e wc. Otronan pa limpia baño, diferente tipo di produkto ku tin di aber ku limpiesa. Desti awor ta na Aruba. Si bo tin un negoshi o bo ke sa mas, 584 9988. Pero tambe si bo ke hasi un pedido pa nan deliver pa bo, nan ta hasié. 593 80 60, 592 08 73, un kaha ku 12 pida, 12 bòter, pa solamente shen florin i nan ta bin tresé kaminda ku abo ta. Probechá, esei ta desti ku awo ta na Aruba. Roman Vrolijk ta kla pa drecha airco di bo auto. Abo tin problema ku airco di auto? Tin hende of agencia ta kobra bo 3000, 4000 florin pa drecha bo airco? Awel, mi ta kere na mitad dje prijs ei, Roman ta drecha bo airco pa bo. Kere mi, kere mi y bo ta, e diferencia ta tambe ku bo ta hib'é mainta Atardi bo ta bin buska bo auto ta fria zuiver zuiver. Esey ta e tremendo servicio cu Roman Vrolijk ta duna abo ora cu abo ta hiba bo auto bay drecha su airco. Nos ta warda bo! Yama nos awe 741 28 31. Celtronics tin un variacion grandi di celular. Si, y Tabletnan tambe marka Samsung y tambe nos tin iPhone, asesorio pa celular, autonan rechargeable pa bo muchanan bo yunan por core y tambe nos ta bende frigider, freezer, full automatic, semi automatic, was machine, microwave, air fryer, rechargeable auto pa muchanan etc. Y tambe laptop. Esey ta cel. Tronix. Nos tin servicionan tambe tecnico pa cambia screen, cambia bateria, drecha celular cu cualkier problema. Bin cerca nos, nos ta keda babao di Wari Polis na Sabaneta riba caminda grandi, nos ta keda den Caya Grandi memey di caya caminda tota Wimco y nos ta keda tambe na Shaba. Pasa bishita nos, nos ta warda ariba bo na Celtronix. Cora riba Oxi Plus, un biaha mas mi ta bisa bo, bebe Oxi Plus, Oxi Plus ta rek bo bida, ta controla bo colesterol, bo suku etc. Tur esei biba bon, bebe Oxi Plus. I na Botica Dakota bo ta haye. Um, bo ke kuminsá un negoshi, bo ke amplia bo negoshi, ekspandé bo negoshi, no ta problema. Credits t'ei pa bo. Na ofisina di dilanti Colegio Urbano. Nos ta warda bo, nos ta da bo training, workshop, coaching gratis pa empresario etc. I nos ta fia bo 200.000 eldo tambe, 200.000 florin nos ta fia bo. 582 22 50 Nos t'ei pa yuda bo. Bai riba Facebook page di Credits Aruba of pasa libremente na nan oficina manera mi a bisa bo dilanti Colegio Arubano. I Betan Bali den September Nan tin rice table. Sí, nan ta habrí. Nan ta habrí di diesdos or pa nuebe or i mei. Yama nan, bisa nan prepará bo rice table pasobra bo ta na kaminda. Nan ta keda patras di Royal Plaza. Einan mes, Havenstraat 36, 280 04 40 i 30 dòler bo ta paga. Anto bo ta haya full e rice table poni ariba bo mesa pa bo saboreá. Bai kompleto ku bo bròdernan, bai kome aya na Betham Bali. Tambe, Aruba, mi kier a bisa bo ku Dòkter Peter van der Linden ta kla pa atendé bo pa asina bo hasi e kambionan ku tantu bo a soña kuné na bo kurpa. Por ehèmpel, bo pechonan ta kai, bo ke oumentá bo pecho, nan ta hasié pa bo. Bo ke hasi tummy tuck, liposuction, hende hòmber tambe por hasié, tur esei ta posibel. Tambe si bo tin buraku di piercing na orea ku a keda mahos, nos ta ser'é pa bo hasié nèchi. Tambe dobbel kachete nos ta drecha, nanishi bo ke drech'é, hasié spits, tambe nos por hasié pa bo. Tur esei ta ku Dòkter Patrick van der Linden, 699 0499, hasi bo reservashon awe, bo sita, bo konsulta, pa asina e atendé ku bo. Kooiman, kòrda bon, e Tool Fest ta on, kon por laga e Tool Fest ta on te ku sinku di òktober. Tur loke ta e toolsnan ku bo mester pa kòrta, pa bora, yen di kosnan tin na bon preis. Tool Fest, deskuentonan spesial, probechá di e temporada aki na Kooiman ku ta habri shete di mainta te ku shete di anochi, djadumingo nuebe pa dos. Terras Bar and Café ta warda riba bo. Nan ta keda na Sabaneta babou di Ritz. Bin kome bo platter, bo appetizernan, dal bo drinks. I hasta tin happy hour di shete pa nuebe. Djaweps tin karaoke night i hopi ambiente mas ta loke tin pa bo aya na Terras Bar and Café ku ta warda ariba bo aya na Sabaneta. Aruparking tin dies aña di selebrashon. E pueblo ta kontento ku Aruparking su servisio ku awor bo por paga pa tres ora òf dos ora kuantu ku bo ke i bo por para unda ku bo ke ku ta parkeervak di Aruparking. Sí, ku ta parkeervak di Aruparking. P'esei bo ta disi ku bo number di outo esei bo tin ku hinka. I bo por hasi tur bo keaseresnan den playa, moviendo di un parkeervak pa otro sin ku Aeroparke ta sanshoná bo. Pasobra bo a pag'é kaba, bo number di outo ta konta. P'esei, djis bai hasi uso di Aeroparke den su selebrashon ku ta ampliando nan servisio pa e komunidat di Aruba por disfrutá di tur loke Aeroparke ta ofresé. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá, bo ta bin serka nos, pariba di Nagico òf Subway na Dakota, i nos tin pa bo tur loke ta e loke bo mester pa kaba ku e insektonan. Bin kòmbersá ku nos, bisa nan ku tene, mi tin problema ku karpata, mi tin problema ku furminga, mi tin problema ku kakalaka, raton, djaka. Awèl, nos ta hèndel e pa bo. Nos ta bisa bo esaki ta esun ku bo tin ku usa i bo mes ta us'é. Bin na nos kiosko na Dakota, pero nos mes por bin hacié pa bo tambe den e servicionan cu nos tin. Primito Pest Control, e raton matadó. Abo ta cla pa fan un biaha mas? Con Polaga anto dia kuater di october, si, kuater di october, bachata, pero no bachata so e biaha aki, bachata y salsa cu Tita, aya na fan, bin conoce Tita cu e bachata y e salsa cu Mike Super Disco lo pone den fan dia kuater di october for di sinkor te cu nuebor. Nos ta warda bo sinkor pa nuebor, ambiente total di bachata y salsa. Abo ta gusta salsa? Bo ta gusta bachata? Yega na fan, dal bo drinks, come bon i disfrutá di ambiente ku fan ta pone p'e komunidat di Aruba. Nos ta warda abo aya na fan, sí, na fan dia kuater di òktober ariba un djasabra. Wak pa bo tei sinku djatardi ku Mike's Disco ku bachata i salsa pa bo bin konosé Tita aya na fan. Película bo ke mira? Película? Ahora bo tin ku bai na Gloria na The Movies. Películanan na Gloria di The Movies. Películanan nobo ku ta yega konstantemente. Bo por sinta trankil, tin dos diferente sala. Tin un sala VIP kaminda bo por sinta kome asta tur koi den. I bo tin un otro sala tambe ku bo por bai ku bo koi kome tambe. Pero tin sala VIP kaminda nos ta sirbi bo ei den ora bo ta bai mira bo película. Esei ta Na Gloria cu ta warda ariba abo y bo pasa rato un hopi dushi tambe na Gloria. Si ta keshi bo ta gusta mm mm Nobo nobo na Wendy Grilled cheese cheeseburger Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon gusta Grilled cheese cheeseburger Ah ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Pan riba pan keshi ku nan Karni ku siboya ta na Wendy's Bang! Smelt e keshi pa mi Mi ta na Wendy's no stroba mi Grilled cheese cheeseburger Si ta keshi bo ta gusta Grilled cheese cheeseburger Double piso pa bo bon gusta Grilled cheese cheeseburger Ah ta Wendy's Grilled cheese grilled cheese cheeseburger Wendy's sabori'é. Aruparking a kambia e sistema di pago na e mashinnan. Wèl, mas bien lokual e pago ta nifiká. E diferensia ta, awo bo no ta bai paga pa vak mas, pero pa nummerplaat, kual ta hasi ku bo por para na diferente vak ku e vehíkulo ku bo a paga p'e pa e periodo ku bo a paga p'e. E proseso lo ta asina aki. Stap un, Primi e checkmark bèrdè pa kuminsá e proseso. Stap dos, Hinka bo number ku ta registrá riba bo plachi di vehíkulo. Stap tres, Primi e checkmark bèrdè pa konfirmá. Stap kuater, Kis bo método di pago. Na nos mashinnan, esei ta sea ku florin òf ku karchi. Stap sinku, Si bo ta paga ku florin, tira bo florin den e mashin awor aki. I si bo ta paga ku karchi, hasi uso di e plus i e min pa añadí mas tempu. Stap seis, Tuma bo ticket. I kla ta! Awo bo por parkeer unda ku ta ku tin vak habrí ku e vehíkulo ku bo a paga p'e i pa e durashon ku bo a paga p'e. Un anochi di gala, un anochi pa recorre nan historia musical, un anochi den Renaissance Convention Center. Daddy y Tony pa ultimo biaha, hunto den un anochi di gala. Djadumingo nuebe di novèmber. Yama reservá pa bo entrada awor aki mes na 568 6854 i asina abo tambe por kanta i rekordá e tempo di gloria di Daddy i Tony djadumingo nuebe di novèmber. Nostalgia Gala Concert, un anochi sin precedente. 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 Aruba, e ta bek! E Aruba Business Seminar ta regresa djasabra, cuatro di october den Renaissance Convention Center. Explora e futuro di inteligencia artificial, digital marketing, social media, e-commerce y business growth cu oradornan di NASA, LinkedIn, Shopify y NFL for di Merca y Brazil. Tambe lo highlight nos diferente entrepreneurnan local. Karchinan ta obtenibel awor na ebusinessevents.com of Superfood Aruba. Powered by Guardian Group, AFA, CXP, Setar, Delta Blue y Aruba Tourism Authority. Break Limits, Build Legacy y Aruba Business Seminar djasabra, kuater di oktober. In this neighborhood, we love bright and bold colors. So make your home the standout on the street. A little splash of color can make a big impact. And at Kooyman, we have everything you need to paint it bold. Primer, paint, rollers, brushes, trays, drop cloths, and more. Let's get painting! Visit us in store or online today at kooymanbv.com. Everything you need to paint it bold. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur i sin stress, sea pa negoshi òf plaser, ku Nagico Travel Insurance. Sin preokupashon di maleta pèrdí, vuelo kanselá òf emergensia médiko ku por surgi, Nagico Travel Insurance ta protehá bo. Kumpra bo seguro fásilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informashon komuniká ku nos via WhatsApp na 592 3378 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Bin purba e koffie di amor perfecto! Eden Garden, habri for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habri for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situa na Piedraplaats no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferi of lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Your business starts with credit. Si ta deseá pa kuminsá ku bo propio negoshi òf ekspandé bo negoshi eksistente, empresarionan ku kier hasi nan soñonan bira un realidat por konta riba Credit ku mikrofinansiamentu, training i coaching. Bo kompania ta start ku Credits.